Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, oh pais. Historia di pasado, presente i futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mes a traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, Isla Puerto, bahía di historia, consuelo di porta, o playa di alegria, rosea pa viajero, Cordileo foi la mar, refugio pa solitud, burro y de lejos, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín la pieza, caminda vida laga tanto huella, Corcho mi ta testigo di consistencia peculiar, cupo patria emana y compone pa tanto pueblo, Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, oh pais. Isla Puerto, bahía di historia, consuelo di porta o playa di alegria, rosea pa viajero, Cordileo y la mar, refugio pa solitud, puro y deseo. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana y compone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, oh pais. Bon dia, bon dia. Bon tardi. Aya banda na na Hulanda. Nos ta contento cu nos a lanta cu bida cu salud. Nos a drumi masha tiki mes awe. Y nos lo bay trata durante di e programa di awe haci un par di analisis di loke a sosode ayer con pueblo a papia. Pueblo a papia cla. Nos tin hunto cu nos awe pa cuminsa parti menta Javier te Nuebor. Despues nos haya Henry Isenia, Roald Helm y tambe Winus Piqueur cu Terence hunto cu nos. Maru, bon dia Javier. Bo, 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 bo camera ta cera, bo, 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 bo telefon ta cera. Ya. Sí, correcto. Sí. Maru, bon dia, con ta cu bo? Sí, a mi Honesto, mi, mi, Sí. mi ta movi un rato asina aki, djis na mi un minuut, ando mi ta kai sinta bek den auto. Ok. Una bes e jingle tabata zona, mi di laga mi probecha hasi algo word aki den pura. Ok, trankil. Hasi bo kos, anto mi ta duna un resumen tur esei. Sí. Laga mi bisa asina ki nan pueblo téknikamente a duna un mensahe bon kla. Ora bo ta balotá pueblo, ora bo no ta tene pueblo na altura di loke ta sosodé, ora bo tin ka arogansha, ora bo tonka hinka weganan den parlamento kaminda bo ta tene oposishon afó. Ora oposishon sierto miembronan no ta bai trabou, kaminda pueblo si tin responsabilidat bai trabou, ariba sierto momento bo ta puntra ta kiko pueblo ta bai hasi. Nos tin tendensia di balotá pueblo i pueblo duna su veredikto bon kla. E Nacional tabata e sorpresa den e elekshon akinan ku kuater asiento, pero komo no ta tin un punto di bista kla ainda si Nacional lo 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 ke traha ku pa, igual pueblo a pone kla, Nacional lo no por traha ku pa, ker desi di kuater ku kuater no ta sera nèt nèt nada, ker desi pue e elekshon aki a duna un veredikto bon kla. MFK a bapuliá ta un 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 landslide. Mi kuminsá na felisitá e transmishon. Mi tabata ku Tele Kòrsou pero streaming no tabata bai bon. Mi a disidí bai wak un bia mas TV Direct pa nan bisa ku mi tin un preferensia pa wak TV Direct. Wow! Diferensia tabata ta inkreibelmente grandi. Ku un kantidat di material ku a permití nos wak e meskos ku afó. Pa di komparashon kòmpiuternan no? Eskemanan, komparashon di Movementu Futuro Kòrsou kon atraves di tempu nan semper den ta tin un diesinku mil mil voto anto ora ki nan ku 23 mil ku a surpasá naturalmente e ekspektativanan i nan. Anto interesante ta no lubidá kandidat mas altu den historia di pais Kòrsou ku un partido por a logra a logra na kandidat di voto. Sí, anto no lubidá ku vehemente tempan mira kinan reina largu di hende pa drenta i hasi kos. Anto un felisitashon ta bai na henter e team di TV Direct tambe. E hecho ku ariba sierto momento tantu e team Leslie Fer ku ta un kende tin arogansha kuné ku ta manda por papia papiamentu ainda, e ta basha su ingles, e ta basha su hulandes, anto den forma intolerante a kere ku spanta hende, no ta nada aki, no spanta nada. E folklore a bolbe tuma lugá, nos a spera ku no ta tin super spreader, pasobra ariba sierto momento sierto kosnan tin di tuma lugá, manera nan ta tuma lugá, pasobra tur lokual ku ta rondó di covid ainda ta un pregunta. Ami yega serka bo, Gabriel, e forma ku pueblo a vota, un pueblo ku nos a pensa ku nos ta asina bobo ku nos no tin mas di bisa su representante den parlamento na nada, un pueblo ku nos ta skonde kos p'e, el a skrap i limpia parlamento. Sí, sí. Na mi kuminsá aki nan, ayera nos tabata den outo ami Netty ku Remy, Remy usa un palabra ku e mes un sa, pero e palabra keda den, un frase ku a keda den mi mente. Ora nos ta wak e kandidat di hende ku ta bai vota, Remy ta bisa ora hopi hende, mas hende ku normal bai vota, ta pasobra nan ke un kambio. E hende ku ta e hende ku ke kos ke na manera di tanta wòrdu su kabes di bai vota. Anto esaki ta lokual ku a resaltá sin mas paso muchu mas hende a bai vota ayera ku normalmente. Ke mi aki laga mi felisitá pueblo di Kòrsou pa e e logro aki. Mi ke sla an tambe sla af tambe si kabo digo lokual ku bisa di Direct TV ami mes no a wak e pero tuvallig mi a haña mas komentario di esaki. Awor mi a kaba di kumpra un pastechi na Tesoro bou nan. Ma mira Aitel ta sali, mi ta bai cana mi cumindia mi felicite, pero mi no a logra yega den su auto caba. Un felicitacion na Aitel y tambe Yasmin Pinedo pa e e transmisionnan cu nan a bin ta hiba relaciona cu eleccion aki. Mescos nan debate tremendo hinca den otro. Profesional, bunita. Juni Sluis, piloot. Juni a kuminsá na Vigilante tempu ku nos a lanta Radio Noticia. El a laga su bos zona. Despues di nan bo a sigui tene Juni Sluis su bos den diferente aviso sigui bai ariba. Anto awor aki bo ta mir'é komo un dje presentadornan top aki na Kòrsou. Tremendo, tremendo, tremendo. O, pa mi bini dje bo lokual ku bo a abri kuné informashon Tico. Pueblo a bisa ku e ke hende ku ta traha pa e pais goberná. E no ke hende ku ta usa usa detayesnan den lei pa keda sin bai traha pa goberná. Señor Cordoba no ta ei mas, señor señora Moses no ta ei mas. Mi ta kòrda kua mas awor aki pasobra ta ta hopi resien pero hopi hende awor a haña un nòsi ku pueblo aki so pueblo no ta ke mira e e e a mi mele e payasadanan ei. Anto a kompensá MFK anto nos tin ku mas sinta pensa dikon a kompensá MFK ta bo kue por ehèmpel un amparo Kòrsou di nos tur a disparsé awor aki tambe for di den for di den riba mapa mi ta mi tin ku bisa si públikamente ku nos di media lo bai sinti falta enormemente di Kòrsou di nos tur pasobra men kiroye ta men kiroye. Ja. Awor aki, despues di dos periodo, nos ta benya nos ku parlamento sin Menke Royer, anto mi tin ku wak kon esei lo lo funshoná. Pero mesun kos tambe, pueblo a bisa ku nan no ke e e bentamento di kos den haltu, e papiamento di kiko ta hisa benta, kos kosnan ei pueblo no ke e kos ni mas, anto e ora di no a honra Kòrsou di nos tur ku un asiento. Mas ku tin ku bai tin ku bai analisá unda nan a pèrdè nan votonan, anto ami ta kere Francamente bisa ku Amparo lubidá ku tin un grupo ku yama digitalisashon ku tambe ta vota. Esei Amparo lubidá, digitalisashon tambe ta vota. El a kere ku ta solamente bai den bario, el a kere ku solamente kana. Anto e kos ku e ta hasi kuater aña largu yuda hende, esei no ta sufisiente pasobra bo a haña un Lo Martinez. ku tambe ta kana a kana yuda hende i pueblo a kompens'ele ku un asiento. Ke men di. Aunke tin di bisa ku Kem a pensa ku Kem lo ta No hay mas. Kompleto, pero bo ta mira pueblo a bisa bon kla. Pueblo ta rekonosé e sabiduria di Anthony Guterres, pero pueblo ke awor aki un grupo mucho grandi di Kem den dje pasobra kon ku bay bin meskos ku den e kaso di Vishon tur hendenan ku no sa mas mihó nos ta representá nos tin e sabiduria. El a vota George out, vota Vishon out, vota Germon out. Pueblo a prek dor di e grupo di Vishon. Pueblo a prek dor di hendenan ku a aparesé kere ku nan ta bira e partidonan nobo ku ta drenta i hasi kambio. Pueblo a kita Pueblo Soberano kompletamente for di mapa. Ke desir, e loke a bisa semper, Tra ku par tin kabo den problema, tra ku par a hinka. El a bolbe marka historia, el a bolbe marka historia. Mana we, mana sali di sinku asiento bai dos asiento. Pa ami, Steven, pa ami, Meneer Martino tin ku entrega su retiro komo lider di partido. Bo sa ku ami ta, mi ta hasi mi mes e pregunta si ta tin un rechaso di Steven. Ta tin un rechaso si di Wimbert Hato, rubber stamp. Bo sa kere ku pueblo no ta kere ku ta rubber stamp. Na saka bo konsenshi saka bo afó. Un un hoben prometedor, Yael Plet, na sak'é afó. Cleopa ta bin radio, bin papia loke ta robes bon, sweet talk hende, a sak'é afó. Sita a bah'é komo minister. Steven Cruz ta en su pit pasobra el a move otro den e partido di par. Ke desi di Rhuggenaath lo tin di saka su konklushon si e por sigui padilanti. Ke desi nos ta mira ku ta bay wak den e resultadonan kuantu kuantu boto Ana Pauletta a haña e wega di oposishon afó riba leynan 12 ley No, y sin papia otro, 12 ley MFK tin cla para pa drenta y pueblo Awor Tico, awor Tico, bo sa ki ta masha interesante mes? Partido Pais, que en paz descanse, a presenta masha hopi ley mes den pasado, den den nan ta den gobierno. Pueblo a rechasa nan. MFK awor aki den oposicion a pone 12 ley kant en kla riba mesa, pueblo bisa nan bon bini. Sí. Ke men dikon e kambio aki di pueblo? So, anto mi sa unda ta bini. E ta bini ku e hambu pretu di Bárbara ei, òf di Soto ei, e tin dos pia riba tera. E ta humilde. Eseinan e ta bini. Pa kolmo e tin un Charles ku ta versá su tras. Anto pa bo bai. Javier Silvani, Javier Silvani. No, wada no, wada, ba bula, ba bula, ba bula. Ora bo kue un shereti ku ta wak e famia tur dia, e ora di nan a harma un sòpi masha bunita mes den e promé sinkunan ku un bram ku medisina den su man. Ke mende tabata un bon un bon setup di e lista, pero, pero, nos ta bis'é asina awor aki, Tico, Pek tin un trabou hopi duru su dilanti. Nuebe asiento ta zona bunita. Di mi parti el a haña djesun. Pero no ta fácil pa maneha nuebe asiento. Mi ta bisa esei awe públicamente. Gilmar Pisas, bo mester bai demostrá, anto mi no ta duda ku bo tin e kapasidat, bo mester bai demostrá e liderazgo ideal pa e pais aki. Pasobra bo tin un un preshon enorme riba bo awor i mi ta imaginá ku bo sa, konosiendo bo, mi sa ku ayera nochi lo bo a drumi pensando ku awor ta ora, awor nos ta ban pa hasi e kos, pero bo sa tambe ku awor aki tin un preshon enorme riba bo pasobra pueblo a bisa bo tuma ata nos konfiansa aki, nos ke bo nos primer minister. Bo mester tin un hende sumamente kapasitá pa bo pone na Hulanda. Por fin Kas di Kòrsou ta bela José di pueblo bèk. Sí, a Por fin Kas di Kòrsou ta bela José di pueblo. Bo mester tin un hende pa pone na Hulanda ku por deal realmente i no un rubber stamp den den Kas di Kòrsou. Señor tabata den Kas di Kòrsou awor ki kaba. E ta, sí, sí, e ta, awor ki nan, esakinan tur ta bai afó, no? Esun di manda sali komo Denise IJzer ta afó, el a bai pa, bo sa ki ta pasa ta un hoben prometedor manera Yael Plet. Pueblo lubida loke el a hasi. Pueblo a tarda pa bin ku su veredikto. Piká, el a benta su karera polítiko afó. Anto e pregunta klave ta, bo konosé e grupo ki esakinan? So madal, solo a bati net yo, wat net aki yo. Net, si, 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 solo a bati a pisa. I Partido Komun tambe no a haña lokual ku nan a kere ku nan lo a haña. Tambe pueblo a bisa ku nos no ke bai bou di Hulanda awor aki, anto mester respetá esaki. Mi ta imaginá ku e grupo aki lo bai sigui lucha pa nan pensamentu, pero awor aki pueblo a bisa absolutamente ku no, nos no ke gosi. Meskos na otro banda ku señor Rosalia. Señor Rosalia tambe pueblo a bisa un bes mas pa di tres biaha ku nos no ke independensia. Anto nos tin ku, hendenan tin ku bai saka nan konklushon ku esaki no ta lokual ku pueblo ke awor aki. Sí. Anto nos tin di para ketu asina e tremendo trabou di Conseho Supremo Electoral. Nan ainda no ta kla pasobra nan tin di bai investigá e e diferente urnanan manera mi yu mes na brievengat aki. Tur hende haña e stembiljet pretu ku blanku. Si mester a wak kon bin ta tin stembiljet pretu ku blanku, anto un felisitashon tambe na Yashi. Yashi su tim tabata Awor Kiko, Kiko tin un kos ku mi tin ku bisa, anto mi ta bisa aki di kurason, a duel mi inmensamente pa un kambio pa Kòrsou. P'esei mi ta bis'el, mi a spera ku Raichel lo a yega na un asiento. Mi a kere ku esaki lo tabata un di e kambionan ku nos ta bai konosé awor aki den parlamento, pero pueblo a disidí pa 51 voto ku nan no ta yega na e asiento. Mi ta imaginá ku tin partido lo bai pidi rekonteo. Pero mi no sa ku den historia a yega di hasi rekonteo i despues kos a kambia. Pero mi ta mi ta interesá pa tende esaki. Un kos ta sigur, mi ta spera e hóben aki no desanimá, mi ta spera e hóben aki sigui pasobra. I nan e sabiduria di Pek Pisas lo mester ta, pasobra e hóben aki tabata traha kaba via di SOAW, ke sibi awor Pek mester wak kon e ta harma paden i pafó Un team ganador ku ke traha ku amor pa Kòrsou. P'esei mi a saka awe Patria Amor. Nos tin di baha na Patria Amor. Anto ta bay ta un prueba tambe pa man, pasobra man ta e punto si Steven Martina ke drenta i traha, e dia ta drenta i traha. Si e no drenta i traha, e por konta Drenta unda? Drenta unda? Den parlamento. Si e no Si e no drenta parlamento, si e no drenta parlamento, esei ta nifiká un rechaso total. Pasobra awor aki si nan konsentrá ku nan sabiduria pa en bes di sigui ku rubber stamp, ban goberná pa Kòrsou, tur loke ta bon apoy'é, bo por haña 13, 14, 15, 20, 20 asiento. Awor nos tuma wak i a hinka par den e banki di oposishon. Sí. No tin cuestion. A incapaz den banki di oposicion y a keda cla cu parti su nucleo di hendenan pudiente cu ta keda sostene door di dik en dun. Anto awor ta e punto con nos ta ban scapa nacion. Awor Tico, mi ke para ketu na un dos partido mas. Bo, na mi cuminsa na parti primeramente. Anto por ta mi ta haci bia como un joke, pasobra ayer mi ta mira cu mi cu Steven ta masha bon cu otro, no bai te hasta bai vota cune. Ma bai conscientemente pasobra tabata nos prome invitado riba entrevista cu, dus mi kere dune e honor ey di bai vota cune ayer na mainta. Pero te ta lidera campaña, dus e ta rota di par, mi ta pone riba, mi ta pone un stempel riba dje tambe, te a lidera campaña di par. Um, Luciano Rhuggenaath mester comprende cu Arogancia no ta yuda bo haña voto. Luciano Rhuggenaath mester comprende cu bay guera contra di prensa no ta yuda bo haña voto. Esey ta un dje cosnan pasobra Luciano Rhuggenaath tabata un hende masha accesibel mes den prome seis lunanan cu e tabata sinta den gobernacion. Despues dje nanan ta masha trabou mes nos mester a pasa por haña Luciano un bia den un aña riba e plataforma aki. Mescos Quincy Girigorie un bia den un aña. Zita no soñ'el mes, siendo cu Zita mi tabata entrevist'e hasta na su cas antes. Um, sobranan, ya, ta señora, señora, no, ta tin un bia cu Steven da Porta la manda e señora cu ta na prison ey. Pero par mester deal bon cu e derota aki, pasobra par tin cu comprende cu pueblo no kere den coalicion, si pueblo a bisa awor aki. Pueblo no kere den coalicion. Ke men mi no sa kon ta si funciona den oposicion próximamente. Pasobra bo tin, Luciano Rhuggenaath tin oposicion awor aki. Mi sa ke tin e energia e oposicion. Quincy Girigorie no conoce parlamento. Ke men tin ku bai siña un kos nobo awor aki. Um, Ana Maria Pauletta Mi ta gradisí, mi sa, mi sa di religiosidad aki den, den plataforma hopi, pero mi ta gradisí Dios Tata ku ta na shelu, ata nos ei. Dios Tata ku ta na shelu, mi ta gradisí paso Ana Maria Pauletta lo no ta presidente di parlamento mas. Mi ta spera sí ku esun ku ta bai bini komo presidente di parlamento ta bai hasi un trabou manera mester ta. Ayer den entrevista mi a te hasi bisa Jean Cleopa ku si man mester saka sufisiente, mi ta spera e lo bira e presidente di parlamento, ya. Pueblo a disidí pa man kaba, kimen Luciano tampoco no por dikon, Pasobra Eugène a hasi un bon trabou komo presidente di parlamento ora el a sinta algun luna. Bo mester un hende ku konosé e kos ei, bo mester un hende ku por manehá den e krísis ku nos ta aki den parlamento tambe. Finalmente Tico, pasobra mi tin ku bai pa mi bai kuminsá prepará pa mi drenta un otro entrevista. Finalmente Tico mi ta bisa bo ku mi tin ku manda un brasa pa Rennox Calmes. Ah, sí. Mi a papia ku Rennox segun mi dos or di madrugá, mi a yama Rennox. Nos a papia, Rennox ta kontentu, pero alabes ke tu bai awa ta basha fo'i su wowo pasobra su amigu no t'ei mas huntu kuné pa selebrá e viktoria aki. Pueblo a bisa Rennox ku mi ta interesá den e minimumloon ku bo a bisa ei. Pueblo a bisa Rennox mi ta interesá pa atendé ku korupshon manera bo a bin ta grita. Pueblo a bisa Rennox mi ta interesá pa atendé ku plantamentu manera bo a bin ta grita. Rennox tin ku watch out pa e no hasi nada robes si dado kaso e ta den gobernashon. So si e hasi un kos robes, pueblo ta bis'é tambe danki pasa bon dia. Mi no sa ke lo bai den gobernashon pasobra tin diferente opshon pa forma, pero segun mi e mihó formashon awor aki lo ta ban pa 13 asiento Pero bo sa, bo sa dikon m'a haña e e e cherry riba bolo pasobra ayer anochi ora ku tabata entrevistá ku Jasmine tabata entrevistá Pik Pisas el a el a logra trankilisá Pik Pisas ku ta tin asina un doló di kabes anto Pik a mustra ku e no tin teknikamente problema pa trese kèm ku Ku Renox. Ku Renox aden pasobra Nan ta riba mesun frente. Pero mira kiko universo hasi. Ta fe ki dia Kòrsou a haña chèns pa tin dos tersera parti den parlamento. Den parlamento, si. Ke disi ta un oportunidat komo por sera un front formal kontra Hulanda ku su gobièrnu kambiá. Awor Tico, laga nos felisitá Gwendel Mercelina spesífikamente paso el a kere den e plataforma di nos aki. El a hasi su programa, um, mi ta acuerdo, e nueve siman largu. Tur djadomingo, hunto ku Jaap di CDA, Gwendel a kere den lokual ku nos a konstruí, anto Gwendel ta den parlamento próksimamente na Kòrsou. Awor nan a bisa boso un sekreto. Tur djadomingo Gwendel subi, mi ta bis'é, Maria boso por keda sin saka asiento. So, ami ta tin gana di mira Gwendel ku bai drenta drenta pa Parlamento Europeo. Esei mi ta ke pa Gwendel hasi, sí. Bo comprende? Pero al final el a bisa mi, Gaby, mi ta drenta. Gaby, mi ta drenta. Nacional ta drenta. Anto, Nacional tin 400. Nos tin un ex-MFK den Nacional. Sí, correcto. Anto, um, um, su palabra, su palabra ta wordu, uh, um, ta bira lei awor, ke el a bisa, no ta ku padre, ni, ni tiene dolor de cabeza, ni, ni bai negociar ku padre awor aki. Dus el a skapa. Nacional tin 400, Nacional a mustra ku nan por bounce back. Importante ta ku Nacional a bounce back ku kara nobo. Sí. Nacional no a bounce back ku nacionalista. No laga nos gaña nos mes. Nacional a bounce back ku kara nobo. Kesaki mi ke sera, mandando un saludo pa Democrat. Si bosnan ke bin bek, stoi buska krachinan pa bin lanta bosnan bek. Buska kara nobo. Te wak Tico. Hey, te bro. Bon, nos Bon, chao. Guarda, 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 guarda. Ma mira, ma mira. Na mi kuminda hende aki, hombre. Na mi kuminda, na mi kuminda hende aki, hombre. No, e wak, e wak. Ken bo ke? Ken bo ke? Na, eh, sí. No, no. Henry, konta ku bo. Hey, Javier, brother. Feliz dia. Gosto bom? Gostei. Henry, corda quando viamo papia cubo over de plataforma aqui. Te mirava cada vez que Tico, mi te começa vai atender sério cubo. No, no, Tico, Tico, Tico te tira un, tira un código mi PC, hombre. Ah, así te gusta bai. Así, así te gusta. Hey, anyway, Jumana, tu goes bom. Señor Helm, tu goes bom. Ciao. Sí. Ya, yo, yo. Yo. Ok. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia, señor Isenia. The day after the night, the day after the night before. Vota Nacional Uni, Ku Nacional, garantia pa Unitur. Laga nos la vota, mas sigui vota ku Nacional. Mira aki. Aki, aki. Wak nacionalista na aki. Nos tabata riba kaya. Bon, uh, nos a kumsa un tiki mas tempran, pa mi por haña Javier promé ke nos subi kaya. Uh, well, Roald, pueblo a papia di un manera inteligente. Dame bo promé Impresión. análisis. Impresión. Bon, um, bon dia tur hende ku ta sintonisá nos, eskucha nos. Um, Tico tambe danki atrobe pa e oportunidat pa duna mi punto di bista. Señor Isenia tambe. Bon bini. Sí, un Feliz placer, dia sabra. Tata, inderdaad, un sorpresa masha masha grandi ku MFK a kue dje tantu asiento ei. Pero akinan m'a bole mira proba e teoria ku mi tin ku bia pasá tambe m'a bisa ku ora hende bai vota e no ta vota pro, e ta vota kontra. Anto pueblo a vota kontra e gobièrnu aktual i di mes ora bo bai vota kontra den sistema di elekshon bo tin ku kis un otro partido. Anto mi ta kere loke ta ta desisivo pa MFK ta echo ku nan a bisa nos no ta traha ku par. Si Nashonal tambe lo ta tin e korahe di bisa esei, e ta ta seis seis. Mirando e e e kalidat di lista ke kos ei. Ami tambe ta ta sorprendé di mira e resultado pero segun ora e resultado ku mas analis'é i wak e bon, mi tabata masha kontentu pa dos motibu. E yu di Kòrsou a dera e neoliberalismo, pasobra e sosialnan a gana. I mi ta spera ku MFK ku Nashonal sòru di hiba un maneho ku e monstre ei no ta bin bèk, ku ta solamente a kousa pobresa i miseria. I tambe ku e Partido Komun, esei kinan mi ke yama nan danki pasobra E referendum ku nan ta ke a bin. I yu Kòrsou di kuenti munisipio lubidá. Absoluut, wegwezen, afsluiten. Afsluiten. Ta dos de kosnan ku mi ta ta masha kontentu di dje i por esei mas awor nos lo bin tambe den e e análisisnan. Pero loke tambe a yuda nos tambe ta un kos ku mi a yega bisa un bia kaba den e plataforma aki, Covid ta un bendishon tambe pa Kòrsou. Pasobra dikon? Dor di Covid, loke semper ta pasa na Kòrsou, ta ta apliká e maneho ku e romanonan ta hasi, brood en spelen. Ke men, nos ta tin di karnaval nos ta sali bai Seú, di Seú nos ta sali bai Dia di Bandera, di Dia di Bandera nos ta bai North Sea Jazz Festival. Ke men semper nos ta biba den fiestamentu i hopi bia hende ku tin su miseria ta por a djis hui for di miseria ei, biba un tiki. Pero dor di e covid, e miseria tambe a bira mas kla i hende no ta tin un kaminda mas pa bai distraí i hui for di e realidat. Anto e mester a mira su realidat amargo ke ta den dor di e covid, anto esei tambe a habri su wowo ke pensa, hepa, nos ta biba riba un lugá aki pero tin un par di hende ta probechá bon via consultant ku tur e kosnan ei pero nos mes ta kayendo afó. Anto esei tambe ta un di e motibunan tambe ku nan a disidí skohe masal pa un partido ku e signatura sosial. De fakto tambe ta e votadónan tambe bisa di ku ta votadónan ku ta pertenesé tambe na e núkleo di man, pero ku nan no a identifiká man mas komo e partido sosial demókrata. Esei ta e dos kosnan, ta tres tres faktor mi tin kere ku a yuda MFK. E liderazgo di señor Pisas, bia pasá tambe nos a papia di dje, el a krese enorme. E hecho ku e ta ta kla pa bisa mi ta kontra par. Esei a duna tur hende ku ta kontra par tambe un kaminda ku nan por a bai. I e kofi tambe ku a mustra yu Kòrsou tende ki bo tin ku sali un bia buska moda di yuda bo mes, si no bo ta keda den chokompé. Anto esei a pone ku dor ku e kofi no ta tin e fiesta ku nos por a hui den den un un mundo di fantasia, djis dibertí un ratu. Loke manera mi ta bisa, e romanonan ta ta hasi masha bon. E tempunan aki pone gladiatornan aki nan ta bin bin grita, lubidá nan pobresa, no emperador tabata sigui probechá di nan. E tres faktor ei a kondusí na e viktoria abrumador di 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 MFK. Sí, anto un punto sumamente importante ta ku un ta tin mester di ningun eksperto, ni Ministerio Públiko, ni ningun hues pa limpia Parlamento. E pueblo ku nos ta balotá, ku nos a skonde kos p'e, a bisa bo, bo no por skonde kos pa mi. E pueblo a bisa, Tur esnan ku a rubberstamp, tur esnan ku a tapa UTS, bende UTS, un flow asina, ku un kompania asina malu, anto ku a perhudiká nos, nan bai den otro partido ku sèn, pero nan a kastigá Elsa Rozendal, Dick, nan a kastigá De Geus ku ta tras di e partido, nan no a duna demokrat e loke e demokrat a kere ku sèn, un bon kampaña, bunita t-shirt, bien kos nan mes a hasi riba Facebook. Nan no a kere esei. Pero nan a bai dor. Nan di nos a skrap esun ku ta sali bin papia kos ku ta malu hasié bon. Nan a kore ku Cleopa, nan a kore ku Yael Plet, nan a kore ku Wimbert Hato, nan a kore ku tur e paristanan. E punto ta, ta kua kuater di nan ta bai bèk. Anto kuantu voto nan a di bèrdat? Awor nos bai wak kon duru nan ta ta na voto. Nan kore ku zita Hesus Leito, kamindanan ku buraku, skolnan sin sin sèn. Nan a kastigá, anto nan a traha un un posibilidat ku no por hasi otro. Nuebe ku kuater ta diestres, pero pueblo a bisa tin e oportunidat pa bo pone nuebe ku kuater ku dos ta diesinku pa e gobièrnu ke haña dos tersera parti pa tur e chanchuyanan ka arma. Ke gobièrnunan falsunan ka sinta, ke dòbel gabinete ku ta tin, ku tur e robesnan ka hasi pa korigí esaki awor i pa nos tin un start nobo di hendenan ku tin amor pa patria. Tico, promé ku bo bai seka Henry, Tico, loke bo a bisa awor di kuenta diesinku, mi kier a bisa algu promé ku mi lubid'é, ami no ta haña kos ta un bon idea. Ami pió. Nuebe ku kuater ta diestres, seis minister pa MFK, tres minister pa Nashonal. E hecho ku bo bole hinka un masa seka tambe ta e ta den e no ta e ta fo'i balansa. Ora bo ta haña nuebe kuater un i nos loke tambe nos tin ku hasi esei tambe pueblo a bisa tambe unda ku bo ta sea den oposishon òf den koalishon traha pa pueblo. Pues e mester ta e mester por ta asina si e diestresnan bin ku un bon lei ku un di nan sea kem òf trabou pa Kòrsou mester por duna e sosten anke bo no ta den gobièrnu pa yega na e dieskuater. I ta p'esei ta si bo anto si bo no hasié esei ke men ku tantu Calmes komo den e kaso ke mi ta kere señor Godett tampoko no ta desaroyá pa drecha nos parlamento. Pasobra no ta pasobra bo ta den bo ta e órgano di mas altu. Ora e lei bin sea bin di gobièrnu òf di ken ke ta se ta bon bo tin ku sostené. I ora bo bai hinkié den gobièrnu pa ora bo tin e dos tersera parti, mi ta haña ku nos ta pèrdè un chèns grandi, bo ta pèrdè un chèns grandi di modernisá i madurá nos demokrasia. Enton, bo trese un mihó punto, pasobra esei ta nifiká ku si man di bèrdat ke traha pa pueblo, anto bo por bisa ku a straf tur e parlamentarionan, pero un straf dos di nan ku tabata den funshon di minister ku awor tin di drenta parlamento, nan tambe por join e bandwagon di manera ku di awor pa dilanti si e lei ta bon bo tin diestres plus dos plus dos bo tin diesshete, anto ta keda di si par lo ke demostrá si e ta traha na interes di pueblo òf e ta sigui ke rubber stamp di vota kontra di tur lokual ke gobièrnu nobo bini. Pero ami bo sa Tico, si mi magi fala de rede, mi ta mi ta eens ku señor Adam, pasobra awe riba Facebook mi tambe a a a a geef esei aan, maar mi ta haña komuniká entre nos dos ta mucho mas ku entre mucho mas mihó ku komuniká entre kuater. Konosiendo nos na Kòrsou, bo ta haña bo ku masha problema ku partimento di kartera, ku minister, ku bòmbòshi, ku mal komprendementu. Awor ku nos mester di pas. O mi ta komprendé e, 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 e strategia di dos tercera parti, pero ami ta kere ku diestres bo tin meer dan genoeg. Antobra ta masha fácil bo bo tene kem ku kem ku um, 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 e otro partido di Calmes como friends with benefits. Bo pone kalke kos, bo ta traha ku nan den background, Bo a comprende? Nan mester ta den gobierno, pero nan nan ta bo parte toch, nan bo di papia pa bo atende kuné. Um, elekshon dje nou, en berdad mi tambe a a keda hopi sorpresá, pasobra mi tabata tin par ku ku MFK kabes kabes. Nan a sali kabes kabes trouwens, hè. Nan a sali kabes kabes, pero despues ku e a bai a a drenta un hanchi vervel, jong. A drenta un hanchi di 200, 300, 200, mi di Jesus sei. Mira kona, mira kona ku e pais aki so. Ah? Tremendo trabou di, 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 di TV Director hier. Coita ta. Sí, pero pero bos bos sa ku um, um, ami pa ami um, e ganador absoluto tabata MFK, pero Nacional tambe a hace un estrago. Um, bos sa ku Nacional tabata tin e yabi, no? Te ayer anochi, ora ku um, um, Rachel a haña un asiento ku el a perdé bèk. Pasó dikon? Paso si um, MFK lo a keda ku ocho asiento, Nacional sowieso lo tabata e yabi pa forma gobierno. Dikon? Paso e ora e lo, nan lo a haña um, um, como ta bisa? Ocho. Anto nan ta tin mester di Nacional pa nan forma gobierno. Si no, um, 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 MFK mester a busca of man of un de otro dos partido nei pa sera minimum diesun. Pero ora ku nan saka e di nuebe restzetel, um, nan ta den un posishon di luho. Pasobra awor nan tin nan tin um, tres kaminda ku nan por kana. Pasobra si nan ta den paso ku Nacional, nan por tuma e dosnan ku un asiento, òf si tin kaminda si no tin uitweg mes, nan por bai traha ku man. Te men um, MFK a maniobrá su mes den un posishon tremendo. Na pueblo, Anto, pueblo a skohe Kaminda polítikonan un por bai ningun otro kaminda sino hasi e konan ku tin di hasi pa pueblo, no pa Sí, pero loke loke ku loke ku nos ta ripará sí ku polítika ta impredisibel, paso si bo mira ku MFK mantené ku Kòrsou di nos tur, ku Moses a kana oposishon huntu riba mesun liña, ku mesun ideologia, ku mesun ideanan, no bin kritiká MFK ta haña húbilo, e otro dosnan ta haña skòp. Ei bo ta mira kon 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 impredesibel polítika por ta. Mi ta kere ku hopi hende no a pensa ku Kòrsou di nos tur lo vanish. Pasobra Kòrsou di nos tur a vanish, hermano. Anto ta algu ku. Bon, ami ta tina un asiento, pero e motibu no ta impredesibel e kos ta, pasobra manera mi a bisa bia pasá, hende ta vota kontra. Anto dor ku nan no ke par, nan tin ku buska un alternativa. Anto pa nan e úniko alternativa tabata por ehemplo MFK, pasobra Kòrsou di nan di nos tur no ta un alternativa pa nan pasobra ta mira kon nan ta operá, esun otronan ta muchu chikitu den oposishon i ta MFK ta e úniko un ku t'ei i MFK a bisa tambe nos no ta traha ku par i nan el a duna nan tur e señal masha kla i t'esei ta hopi bia e votadó esei m'a mir'é dor di partisipá na seis elekshon bo ta mir'é na Merka tambe dia Trump a gana el a gana mas tantu pasobra e no ta ke Hillary Clinton mas. Hendenan tabata. Sí, nan ta fadá di e Clinton family. Sí. Fadá di Clinton family. Anto, úniko opshon ku nan ta tin ta Trump. Sí, sí, sigur, sí. I ta e kos tambe a pasa ku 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 MFK. Anto dor ku manera mi a bisa tambe e yu di Kòrsou tambe a ripará ku hepa awor ku nos tin ku sali p'esei hopi hende a bai vota tambe i duna un señal bon kla. I awor ku a keda probá tambe loke señor Wiels, defunto Wiels semper a bisa, es ku traha ku par. ta bira chikitu pasobra par semper ta hiba su maneho neoliberal. Anto e pueblo, e masa, ta mas sosial. Anto si ora bo bai traha ku par, manera mana ki hasi, anto e maneho keda neoliberal, e pueblo e ta straf par pa un parti, pero abo ta straf mas tantu. Abo si, abo ta hiba fra mas tantu. Abo ta hiba fra mas tantu. Paso, Pero ti komite tinia bon. Sí, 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 abo ta tin siete na nacional tambe. No, mi ta tin dos na ku uh, manda halveer, no? Bai dos, no? Sí, sí. Mi ta tin, sí. Sí, Ah, nee, pero si han tiene razón, bo sa, pero bo sa e cosa ki un un les pa man, bo sa? Un E tu les. Si bo subi um, uh, uh, Facebook, abi, bo ta mira e e e e hendenan kon nan ta reklamá, duna nan komentario, bo sa ta eksistí ègt, ta ta eksistí hopi frustrashon den e pueblo pa e gabinete aki. Hopi. Bo ta bay un trankilidat pasobra si esnan ku ke traha pa pueblo den parlamento, anto nan mustra bon kla, e bataya ta den parlamento nos ta hasié. Pueblo limpia parlamento y pone un parlamento funcional. Ante parlamento y te saca e gobierno di berdad cu pueblo ke y no e repartimento di cosa. Ama si bosan pregunta, kiko pasa cu pen? Net mi ta bisa bo, net mi ta bisa bo. Nos a papia yera di e di e performance cu esey ta yuda ora na den foronan. Uiteindelijk mi mi a basha tiki awa Um, um, Suzy a presentá su mes dos bia tremendo. Ma keda hopi straño ku Suzy no haya asiento. Kere mi. Ker si E pueblo kochi un sla hopi duro pa pen. Ah. Eigenlijk loke loke um, manera Roa ta bisa e grupo a vota, of pueblo a vota kontra di Suzy pasobra Kontrali, sí. pro Renox. Tambe, i ki ta pasa, no lubida, e koalishon a pèrdè seis di e diesdos votonan, no? Asientonan, Di diesdos sí. asientonan. Ta ta 50% nan a nan a hala nan kita, i loke tambe mi ta kere ku kaminda señora Camelia tambe a hasi un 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 fout táktiko, dor ku el a bisa diferente bia, m'a negoshá sinku lei di konsenso. Sí. Anto, loke hopi hende tambe lo ta kòrda, hey, lei di konsenso Out. ta ei den a bin, ta ei den a bin e Rijkswet ku nos no por fia otro kaminda, ku, ku, i hopi hende ta kòrda ku ta tin un tempu señora Camelia ta ta na e otro banda, ku tambe a Sigur? join ku e slotverklaring. I manera Tico ta bisa, e pueblo for ta tur kaminda na mundu, e yu Kòrsou no Nan ta ta keda lubidá. kòrda. Ta lubidá. Anto ora e mes, ora e mes a keda asentuá e kos ei, Ku m'a negoshá, ku m'a hasi kiko, hende ta bai kòrda, ey, pero tempu e slotverklaring bo ta faya banda. Anto einan tambe mi ta kere ku hopi hende a bisa, hepa, akinan mi no por bai gamble riba dje, i alabes bo tin tambe ku bia pasá la ku e voto tambe dor ku el a hopi hende di Nacional. Hopi hende di Nacional ka bai kas bek. Bek, juist. Kòrda bon, si bo mira nan voto, di 4200 el a bai 3700. Ke men relativamente ta un 500 voto Voto el a menos perde. na el aña, el a perde kompará ku bia pasá. Pero hendenan, en bèrdat, nan a straf tur hende ku ta ta di e Ku di e ta di link koalishon ku e gabinete, sí. ke ku ta di link. Yes. Úniko ku a skapa dor ku el a bula afó na tempu tabata Calmes. Anto asina mes Calmes a alkans'é tambe De di Chiripa. Chiripa. Pasobra mi ta kere tambe e E echo ku e lamentablemente e señor Godett a fayesé tambe lo a duna hendenan sierto sentimento ke ku ku tòg e por a pasa einan, pero einan pueblo ta ta bon kla, einan ta masha kontentu pasobra e e pueblo votadó ta hopi madurá. Pero Calmes ta tin un núcleo su tras. Mi sa ku bo sa, um, Tico. Calmes, e meneer Omar Gil, number 12 ei. Uh, si man komprende bo yega bali Santa Maria nei ta trabou pa Kòrsou, bai pa bou. Pasobra Sí. um, nan a invertí hopi den e kampaña aki. E ta tin hendenan basta duro su tras. Man komprende anto? Ya, e nan sa ku asiento. Un otro mas tambe ku mi ta kere ku no ta kontentu ta Kem. Pasobra mi ta kere Kem, ami tambe a pone Kem riba um, minstens twee asiento. Anto mi ta haña pa e esfuerso ku nan hasi. Uh, um, bo sa, nos fico sa ki ta, ta poko fafelo, paso bo mira kuantu hende ta rondoná ora Kem tin kos pa tuma suèter, pa hasi kiko. Ah, mi ta kere ku tur hende a vota p'e, si no, no sa ku un asiento so. No, pero einan bo ta bolbe mira bek. Kem ta un dje hendenan ku no a bini e programa akinan. Kem ta un dje hendenan ku No. a saka red flag riba dje. Paso e ko-presentador ku mi, Kem a prohibié di ta den e programa. Anto ta un artista ku ta pinta ku ta un vrijdenker. El a tuma su desishon. Finalmente nan no a ni konsider'é pa pone riba lista di Kem. Despues si. Pone, ta bin aserka ku ora bo kere bo so por handle e konan, Anto bo ta bin ke tipo di arogansha. Nan a traspra ku mi tambe. Nan no a bini. Ora mi a puntra si ta bo skohe fecha. Ta asina ta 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 politica contrario ku bo no ta kumpli ku bo kos. Pero nan kere nan gana kaba. Bo Anto wor ta bin e punto. Paso e pregunta ta ku Lolo no ta interesa di bai den parlamento. Paso Pero mi ta kere, mi ta kere, mi ta kere si e si e mihó, te mihó choice ke por hasi si. Si e ke pa su partido sobreviví, pa sigur pa Staten, e laga Nini Godett bai. So Godett un hòmber di hopi eksperensia di Staten, ku semper bai lo hasi un bon trabou. Ami por mira Godett komo minister, pero den Staten si, e konosé e leinan bon, e tin hopi eksperensia. Ami ta lou, en bèrdat, lo mi skohe p'esei. Sí. Ker si nan a mira den campaña einanan, na un dje konan ku nos a hasi ta kuminsá yuda hendenan mira ken ta hendenan ku bo tin di scrap. No? I ami no a skonde. Bo ta tin di scrap tur hendenan di man ku ta den parlamento. Nan a scrap tur hendenan di par ku ta den parlamento. Ku eksepshon di Awor, kisas, por esemplo, Tico, un pregunta importante pa mi. Pasobra mi a tende kos ei, pero. Mi no, mi no a mira den kaminda. Bèrdat ku MFK a, a, van tevoren a, a nominá su ministernan kaba? El a duna par di nòmber hendenan ku ta bira minister? Bo tin e nòmbernan ei? Bo sa No tin mas o menos nòmber. ken nan ta? Mi ta kana Oké. dilanti, pero nan a bisa nan ke VVRP, nan lo ke GMN, pasobra esei lo ta sweet vengeance di nan ex Paris. Bram. Bram. Di Bram. Nan lo ke SOW, pero kasi sigur nacional ke SOW, pero esei mi no ta drenta i dentro nan. Pero nan lo bai den e posishonnan klave, pasobra nan di referenderia mester bini. Nan a bisa sierto kosnan, i e 12 leinan, segun mi estrategia mas mihó ku nan a hasi ta presentá 12 leinan klave. Ami ta bisa bo, den tur hendenan ku mi a kombersá kuné, un di hendenan ku a konmové mi ta Silvani, Silvania, no? Pasobra tur hende ka bin fo'i su famia pober, pero bo ta mira ku den su sabiduria e no ta un hende di impuesto ku ta buska modo di pompa hende. Pasobra no olbida no nada ku impuesto a pompa siento i piko mil hende, pasobra nan usa nan outoridat pa kita nan i pluma nan. Anto el a bin ku leinan ku ta bay nivelá e kos pasobra el a bisa bon kla ku ta nos hende pober ta paga belasting. Tur hendenan riku e partido politikonan duna bit, ta duna nan chèns, no ta kobra nan, ta pèrdè nan fail. Ai no kontal ta ku kaminda mester kue sèn no ta kue sèn. Anto awor ta e punto pa yega i kambia sierto kosnan inkluso tax holiday. Nan a bisa tax holiday tambe tin di kambia. Nan a bisa un kantidat OZB mester kambia ainda mas. Nan a bisa ku e asuntu ku bo ta penshonado anto bo ta paga diestres i piko por shento èkstra pasobra ta bo mes ta bo doño di trabou anto esei ta kosta bo tantu sèn èkstra ta koi chambon. Ta nifiká ku nan ta bai reparer i balansá e kosnan ku presupuesto ku nan ta drenta den e game. Bo sa kuantu bia den mi programa Koffie Noticia na televishon, despues na radio, despues den entrevista, despues rekordá Steven Martina den otro programanan riba e lei di turismo. El a kere ta tuma nan asi chambò. Pasobra e lei di turismo lo a regulá e kosnan di manera ku e slicenan ku nan ta hasi dje salami i e bentaha ku nan ta duna e invershonista tur nos kosnan, anto nada ta keda pa nos. Anto, esei e no a hasié. I e grupo aki ke hasié. Ke desir di un punto klave ta fleksibilisashon. Hulanda ke bai laga fleksibilisashon pasobra el a perhudiká e merkado laboral asta na Hulanda. Kon ta bai bira e problema? Minimumloon, Hulanda ke drech'é, ta kon aki nan no. Anto e ora na straf Hensley Koeiman tambe. Ken por bin bek. Paso, mm. ese como número 3. Que Pero Tico. El pueblo, el, na mi tres huir, no sé. Menos buen día. Saludos, eh, Tico. Onda. Saludos. Buen día, A ver, Aló, buen día, Natur. Bosantur y tur uh, seguidor. Full house. Buen día, buen día, Viernes. Buen día. Buen día. Viernes, además, si me pregunta, ¿con el resultado a que ha impactado a en Anulada? Hey, bon dia Terence, mi mira bo. Bon dia, konta. Laga nos tur hasi saludos na otro. Danki, danki Tico. Sí. Um, bon pa yama estan ku a gana e partidonan di Kòrsou ku a gana i ta lo ta den parlamento un, un gran pabien, esei ta promé kaso, pero ya, bo mes sa e pueblo di Kòrsou semper ta vota ku emoshon. I si bo mira lokualnan ku a pasa um, ke partidonan ku ta gobernando ta hopi sla e pueblo a haña. I ta esei a trese ku MFK mester a gana, manera ya mi a komprondé, no tabata tin otro alternativa. I si bo mira otro partidonan nobo, e yu di Kòrsou ke mira algu. I el a mustra tambe ku tur esnan ku ya a mete òf ta un tiki manchá, no tin di bin bèk. Es disir, dos partido nobo fo'i nada a bini i ya, ta kua ta e otro alternativa? Ta MFK. I hopi por papia masha hopi di e partido, foral en kuanto di Constancia, en kuanto di Schotte, pero partido sa, e pueblo di Kòrsou sa, einan tabata tin hende tòg ku a yuda e pueblo. Ke men mester a spera esaki si. Terence, kon abo wak? Um, ja, so manera nos a papia den siman kaba tes kon ta sorprendente lo ta tin na tur dos banda tes kon den medaya tes kon sorpresanan grandi. Uh, positivo pa tin uh, pa cierto di nan y um, negativo pa otronan. Mi ta desea tes kon y um, felicita tur esnan ka gana, met name tes kon MFK y tambe e partido di señor Isenia Nacional. Dus, dus den esaki mi ta desea nan hopi sabiduria tes kon djariba, tes kon um, y e decisionnan, locual mi ta bisa tes kon ku den pasado ta tin cierto partidonan ku a logra gana tambe despues di ku ta tin hopi um, onrust, dus gewoon bou di poblacion, bo tin PLKP, bo tin FOL, pero na, na largo tempo nunca nan no a logra mantene e base ei. Den e caso aki ta un dje prome partidonan ka yega y gana nuebe, nuebe asiento di un tiru, dus mi ta kere nan tin e mandato hopi grandi pa hasi algo, anto mi ta kere ku nan tur e promesanan, manera Tico a bisa tambe awor, e e diesdos of diesseis puntonan ku nan a proposicion di ley ku nan a presenta, mi ta spera ku nan ta conciso y tambe wak di tene e e partidonan hunto of e integrantenan dje partido hunto, paso tin ora ya bo ta mira cu ta hopi fuerte, ta dos asiento so por ta nan mester pa por forma e mayoria, pero toch tin ora di paden pasado a yega y mustra cu cos por tuma lugar. Dus esey ta cos cu nan ta cora un cos tes con pa tene bo promesanan. Anto si cosnan cu por cambia of tin cosnan cu ta bay dura mas largo, papia cu bo pueblo, Bisa nan kon e kos ta, ta eskona i bisa nan e duna nan un indikashon dje lapso di tempu ku lo bai dura, pero komuniká ku bo pueblo pasobra bo por gana awe ku fuertemente, pero bo ta mira ku mi ta kere nan núkleo semper ta tres, kuater, ban bisa te ku sinku, pero ta eskon ku nan yega ku mas, bo ban mira el a kome for di otro partidonan di oposishon mes mi ta kere. Anto esei ta pone ku anto bo tin un kuater pa sinku asiento mi ta bisa seka nan ku ta zwevende, indeciso nan ta skonde. Así ora bo tin tene kuenta ku e núkleo ei ku si bo no kumpli ku bo propos ku bo lokual bo a prometé ku aki rato bo por pèrdè mehos manera tin otro di nan den pasado. Tin un pregunta pa bo stan. Tin un komentario aki na mi ku e. Hendrik Vrij ta bisa, Keremi, e resultado aki no ta esun mihó pa Kòrsou. Bosan ta di akuerdo ku esei òf bosan no ta di akuerdo ku esei? Ken bo ta duna palabra? Nami na abo, Roald. Ami no ta di akuerdo kuné pasobra ora e pueblo vota, mi ta haña ku e ta falta di rèspèt tambe pa e votadó. Kiko ta esun miyon of mas miyon? Pueblo den gran mayoria, ku ora bo ta un mayoria abrumador, aplastador, a bisa esaki mi ta haña ta miyon pa mi. I mi ta haña ku nos tin ku bai respetá esei pasobra ami no ta mira ku e último kuater aña di gobernashon ku tur e sabelotodonan, ku tur e titulonan aki ku a hiba e pais dilanti. Dilanti. I ta di por ver ku esunnan aki lo bai kumpli, nan mi ta di akuerdo ku ku señor Busby, pasobra loke tambe un ròl masha grandi den e ta e restzetel, e sistema di restzetel. So mi tambe ta kere MFK su núkleo ta kuater, sinku, pero e restzetelnan tabata nuebe. Anto nos sistema ta nèt algu otro fe Hulanda. Na Hulanda ainda si bo no alkansá via restzetel bo por kohe un, anto ora un kambio pa Kòrsou la kohe un asiento, pero aki na e sistema tambe tin un kuenti the winner takes it all. Si bo tin un ménos pa bo haña kiesdeler, bo no ta haña nada. Anto ora e sobrá asientonan ta bai na e otro partidonan. Ta p'esei bo ta mira MFK tin sinku a base di votashon, anto el a haña kuater a base di di restzetel. Anto esei tambe en bèrdat ta pone ku nan base elektoral ta ménos fuerte ku loke el a sali awoki na kantidat di asiento. So e sistema di restzetel ei tambe ta un sistema hopi perverso ora bo saka tiki asiento. A mama ke mei na Purmerend nos a kai di di sinku asiento bai dos. Kaminda na votashon nos a pèrdè 40% di nos votadónan, pero nos a pèrdè 60% di nos asiento dor di e sistema tambe di di restzetel. Esei ta ta pone ku partidonan mester tene kuenta tambe den futuro pa no pensa ku dor ku bo tin nuebe ku bo tin e kantidat tambe komo núkleo. So esei ta importante pa un partido. Tiko, ami. Bo sa, e pregunta ku meneer a hasi, bo sa, mi por, mi por maginá mi di unda e pregunta por ta sali i su sentimentu. Pero bo sa kiko tambe mi ta kere lo ta hopi importante. Nos ta tin un elekshon, awor ki nos mester geef aan e verwachtingspatroon. So hopi hende ta pensa, oké, a bin kambio di wacht, a bin partido nobo, direct kosnan ta bay kambia. No ta asina. Mi ta kere ta bon pa e partidonan nobo tambe pone bon kla atende shownan. Nos ta mete un kaminda di krus nos ta bay kana, pasobra mester bay renegosha ko e ondertussen kiko di sosode e plaka di nou ta keda bin. Ke men tin hopi question mark den komende tijd pa mester bay atende. Asi ami ta e koalishon ku ta bay sinta sali bisa kon boso ta pará, kon boso ta bay kana e kaminda pa pueblo sa ku epa tin un kaminda di krus pa nos kana aki, nos tambe mester warda un ratu promé ku nos mira e solo sali. Nos ayera na den kombersashon ku Jasmin, m'a gosa pasobra Pepisa ta tin hopi dolé kabes, e ta tei tòg duna kara, pero tòg Jasmin por a trankilis'é, anto el a hasié un pregunta klabe, anto Pek a mustra ku den e debate tin sierto kosnan en por a splika. Entre otro el a tira un breaking news ku e asuntu di UTS no a pasa notario. Ku otro palabra, ku nan por tres'é bèk pa e loke a pasa. Ke desir di esei ta e promé kos ku el a tira. Number dos, den e kòmbersashon e si a bisa ku no tin problema pa Uni forsa, el bisa ke ta hasié dos tersera parti ku Kem i tambe ku Rennox Calmes. E otro punto ke el a bisa ta ku e tin pensá pa bai Hulanda promé ku e ta bin forma. Abo. Si, e pidi, e pidi e kos di mantene, si. A base di kiko e ta e ke bai Hulanda? Pa e pòls promé ku nan sera Hulanda, sera gobièrnu na Hulanda, ya asina nan e por negoshá. Si e tin un bon tim di konsehero, Esei ta un bon zet pa e bai Hulanda bai pols pasobra no lubida ku Hulanda wòki bo tin di komuniká ku bo renegosiashon no ta den forma hostil sino ku pueblo a bisa no bende mi patrimonio mi ke mi dignidat tur esei ku komun a primintí ku munisipio e di mi ke dignidat no bende mi konan el a bisa tambe mi ta kontra di bendemento di ko i aki ami ke bisa Ku e trabou ku René Roselli hasi pa splika bon e diferente tipo di kone a hasi e pueblo mas kla, pero tòg e pueblo no ta skohe. Dikon bo sa daña ku e pueblo ta komprendé loke René ta bisa, pero e pueblo no ke skohe? E koho ta renegoshabel? Mi gana di puntra e grupo. E koho ta renegoshabel segun bo stan? Segun mi tur kos ta renegoshabel na momento ku un gobièrnu kambia pero ta semper den ku bo tin ku bai wak kon será e kos ei ta anto awor aki tin un mandato nobo anto hopi be ta presentá ta mane señor ta un kos nobo ta lokual Tico a bisa awor es kon a sali afó awor aki ku tur tur tempu ta bisa e deal ku UTS ta kla pero awor aki ta mustra ku tin kos no a tuma lugá dus e ora ami ta un kos masha importante ta pa inventarisá i Publiká tambe habiertamente si tin kosnan klasifiká, purba deklasifiká nan pa duna pueblo informashon dje kosnan ku por a bai robes. Anto mi ta kere den 2010 tambe hopi kos a tuma lugá tambe ku e partidonan a kere ku nan si lo a bai tuma over despues, ku despues ku ta tin hopi lijken den e kast ku mi ta kere esun pa kualke un ku a a asumí e puesto ku no tabata e partido dje esnan ku a negoshá na dies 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 òf promé ku lo a forma un struikelblok. Dus esei ta un kos ta trese klaridat inderdat pa pueblo, pa pueblo por sa. Anto e otro kos ta ki mandato awor aki paso mi ta pensa tin den mi kabes es kon ku par man PNP por bai forma anto purba mor di hala dos mas of e kos ta kla awor aki ku MFK a haña e asignamentu ku esei ta tin ku sòru pa formashon na promé lugá. Dus tur tin diferente tipo di kos nos ta gaan vanuit tin sierto kos komo kon kos semper a kana pero tin kosnan ku nos tin ku bai tene kuenta kuné anto inderdat pa ami trese klaridat si awor aki bo a trese e breaking news kiko mas a bai robes anto e ora ei bo por yega na trese konfiansa, restablesé kos den pueblo, pasobra e ora ei ta pasobra tin hopi deskonfiansa den pueblo pasobra ta tin añosnan ku kosnan no ta wòrdu papiá, kosnan no ta trese klaridat, no tin transparensha. E klaridat aki, Peka bisa mesora tambe. Drenta ta drenta, saka e dokumentonan mustra pueblo. E ta mustra pueblo kiko a wòrdu reglá, kon el a wòrdu reglá, kiko ta e batakaso, kon grandi e problema ta i kon por solushoné, si por solushoné. Esei ta un bon strategia. Nan kier sa pek ta kens. Pek a bisa mi ta drenta, mi ta bai hasi investigashon. Mi ta saka mustra bo e dokumento kon nan skondí ku nan ta tin pa parlamento ta bira visibel. Awor, e dominónan tur ta kai sí, pasobra Ora MFK drenta PMO ta out, Chonky ta out. Un kantidat di hende ku a tuma e arogansha manera e grupo di Leslie Fred, nan ta disidí si kiko ta hasi kon ta move na Kòrsou. Ni papiamentu, ku tur e tempu ku Leslie tin na Kòrsou, den dje suai, e siña papia papiamentu na drechi, lo tira hulandes ku ingles ku un tono arogante. Awor ayera pueblo a mustr'é, no ku mi ta eens. Ku un ta bo ta manda riba Kòrsou, pasobra nos ta bin ke bus. Awor wak ki bo ta hasi? Nos ta bin na grupo. No, pasobra un ta bo ta manda. Anto tin houden ei di ku e ba bini para encomendá mi. E wak bon, pasobra e wak su kaya bon. Pasobra Pero esei ta krea nombre. Un ta nos mester nombre. Ta p'esei, awor e punto ta bin. Ku nan tur wak nan kaya. Pasobra bo wak nan, nan tin un arogansha ku nan, manera nan ta, ta nan ta dirigi e pais aki. Ta na Zoetermeer e gai tabata traha, unda e houding a sali, nunka por a drenta parlamento di Zoetermeer pa Santianonan unda me su konfiansa. E prome kos e mester hasi ta integra na Kòrsou. Anto ora e mira si bèrdat e covid ta e ko ku nan ta bisa. Pasobra riba covid tambe mester bin klaridat. Tico, pa loke bo ta bisa cuenta di ami ta kere Hulanda lo bai renegosha dikon pasobra um, um, sigur Rutte, Rutte ta un di um, realpolitiek. Tin un realidat nobo, kor bon ta un, un, un pueblo bisa un kos, un señal masha bon kla i nan lo bai um, willing pa renegosha, pero ta depende kon nos bestia. Se ta bon ku um, pisas mes ta bai nan, pero bo tin ku bai a base di un humildad. No riba bo rudia, pero yega bisa nan tene ki, no tin un realidad nobo, nos mester bosnan, nos mester este kon nos desen, kon nos por sali afó di un manera ku digno, ku niun no ta perde kara. E momento ku bo bai ku e oude ku bo a bini pa skier e kontrakt, ora e asuntu bisa bo tende ki, ora e bo kuenta. I un ventaha tambe ku nos tin ta ku Sint Maarten a hiba Hulanda na United Nations. Si, i kiko Knops ta hasi komo militer, el a bole manda un karta si e kos a keda asina aki, sèn no ta bin. Awor e no por permití su houding ei di bajon ku Kòrsou tambe mirando e e desishon ka kai, pasobra si no ora bo tin un prueba mas na United Nation ku pueblo a vota algu, anto e kolonisador ke obligá bo base di sèn pa tuma un kos ku ta hopi fervelo. Anto Raad van i Raad van Staten, segun mi den e adviso ku Raad van Staten a bin kuné, Raad van State tambe lo a desbaratá koho I ta p'esei señora Camelia a bisa unda e conseho ta, i ta p'esei nan lo keda tene prome ku elekshon tene un banda, pasobra Tene, sí, tene sekreto. Sí, pa bira ku ey, koho a para bira fluho ku tin yen kos ku no ta kuadra, anto ey par la perde su base i tambe man su base di elekshon, so nan ta bisa koho ta e uniko solushon. P'esei ami ta kere ku lo tin sufisiente espasio pa negoshá, pero nos mes, manera bo ta bisa bèrdat, nos mester hasié di un forma kuerdo, ku humildat, pero no na rudia, kaminda nos ta bisa tende ki nos tin un pro, Houston we have a problem, nos no tin sèn, i bo tin, i si bo por konvensé hulandesnan ku bo ta bai kumpli, e sèn lo bin, pasobra loke par ku man, loke a pasa ku nan tambe ta ku Knops no ta tuma nan, no ta tin niun klase di rèspèt pa nan, pasobra dor ku nan no ta kumpli ku loke nan a bisa, i esei seka hulandes e kos ei ta not done. I una bes ku bo, una bes ku bo firma, anto bo no kumpli, nan no ta, nan no ta konfia bo, i ki ta pasa? Nèt Knops komo militèr E ta bai pone kosnan skrufo mas duro ainda. Ta peka bisa bon kla, kumpli, ke desi palabrá kiko e por kumpli kuné i mester kita e imágen ku hulandesnan, pasobra e de laster kos ku nos ke por pasa manera euro, dia Hulanda bai di florin pa euro, tur devaluashon del diablo a tuma lugá. Fuera ku Pero bo sa ti- no ta subi. Tin un par di kos ku nos ta nos ta menshoná mane um, basta te mi ta tende ku knops ta militar ta pasé esei ta hasié etcetera pero nos tin ku wak nos tin un beggars of e politikonan ta tin un pa la añonan largu un beggars mentality tes kon ku ta ta bedel nos ta bai bedel nos no sa mes nos no ta para kompará Kòrsou ku Aruba bo ta mira kon um, Aruba si ta mas um, Nechi den su cosa, mira Sint Maarten pa chikí ke ke por ta, kon e ta regla su konan, dus e ta representá su mes, e tin un sierto grado di dignidat ku nos òf e nos polítikonan nos no ta tin. Anto e ora bo tin ku yega na e posishon manera señor Helm ta bisa ku na Hulanda e hulandesnan hopi be nan ta onderschat, pero na momento ku nan mira ku nan bo ku bo ta na sierto nivel e ora nan ta siña respetá bo, pero si kada be bo bai ku un mentalidat di beggars, A lo largo nan no ta nan no ta respetá bo. Anto otro kos prinsipal, e punto ku señor Helm a bisa ku di Sint Maarten, nos mester bai forma un blokeo. Kita e paisnan den Reino ku ta ku ta pensa mesun kos, anto kon nos por bai traha huntu pa nos por presentá nos mes dilanti Den Haag. Pero kada un di nos, anto pa hopi aña Kòrsou semper ta riba nan mes, bo ta mira Sint Maarten si ta pusha pèrta pa ey nan ta mira e pueblo, nan kosnan ku nan ke logra. Aruba tin su mesun kosnan. Anto bo ta mira ku Kòrsou ta semper we geven in, ta eskon ta lokual Hulanda ke, nos ta hasi, a pasobra nos tin otro un pensamentu, laga kada ken regel nan kos. Pero si bo ke logra algu di e kos aki pa representashon di e islanan ku no ta direktamente ainda òf ku ta outónomo, nos tin ku wak kon pa traha huntu i kon pa forma un blokeo òf un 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 samenwerking ku nos por yega na Hulanda, esaki ta lokual nos a para p'e, Nos ke, nos sa ku nos tin ku reformá, nos sa ku tin kosnan ku tin tuma lugá, pero nos no ta bai bende patria òf e e e dignidat di nos pais. Anto, un kos ta sali duidelijk akinan ku nos no ke, nos no ta kla òf n'e punto aki pa ta bira parti di Hulanda, UPG, whatever. Dus pa tur e partidonan ku ta tin òf ku mas integrashon den Hulanda, n'e momentunan aki No ke, pueblo di Kòrsou no ke esei. Dus, nos tin ku bai eksplorá e otro opsi, lokual Pek Pisa semper a bisa, laga nan bringa nan mes, kome nan mes, anto nan ta, nan, nan ta bai, nan meta kai morde nan mes. Ya pasá ora el a sinta e tres luna tambe el a bisa, pais tabata fayit. Bankarote. Bankarota. Tur a bira sali no. Dos aña despues si, anto despues bo ta tende manera señora McWilliams ta bisa, si, pero no por a bisa esei asina, pasobra ta trese deskonfiansa, kiko, torno, bolbe. Awor aki, ami no ta kere Steven Martina ta bai sinta den parlamento, dus e ora e kai sigur ta. Ban keda para riba e seis kita un ta sero manera defunto Juancho Evers a bisa, pero tur e paisnan ta mirando Sint Maarten, Kòrsou, tiki tiki ku Boneiru ta serando blokenan nobo pa pone un reposishonamentu ku Hulanda. Anto e pregunta klave ku bo sa no a kontestá ainda, kon bini René Rosalia su mensahe a yuda klara hende pa komprondé loke Hulanda ta bezig kuné i esnan man ku pa ta bezig kuné? Kon bini tòg hende no ta vota pa tur? Pero Helma kontestá bo bon yera. Ayera nos a bisa kaba Sí, E ta Helma mucho, contestaba e bon. ta, e ta mucho académico. Sí. Tambe Pero bueno, mucho e ta- e ta- agresivo. E Sí, ta radical. I, sí, i e ta mucho tambe anti-Hulanda. Kore bon? Sí. Nos ta, nos tin un, un, un relat, un re- relacion ku Hulanda di, di, di hopi tempo. Nos tin hopi familia ta biba yanan. Ke men e relacion ei, bo no por bisa manera, kore bon, ami ta bisa, ami ta pro independencia, pero e cosa ei ta bai tuma sigur un 25 aña i bo mester ta bon prepará pasobra E ta un libertad proceso, ta kana sí. pareu ku responsabilidad. Ke men bo no por bira bisa para ku lomba pa Hulanda. Hulanda E ta bon pa trese es- emansipashon di e pueblo. Sí, sí. E ta bon pa trese emansipashon, pero E tambe ta tur kos ku ta malu ta Hulanda. E ta meskos ku meskos ku señor Whiteman. Solushon solushon ta China. Sí, Guangdong, Guangdong Zhenrong, Maduro, Maduro ku ku Venezuela. Anto Dòkter Rosalia ta ku tur loke ku Hulanda hasi, tur loke ku nan ta hasi, nan ke sklavisá nos, nan ke oprimí nos, nan ke hasi. So mi ta jammer. Mi Sí, pero ta bai di, e ta bai di un parti di debilidat, e ta bai di un parti di di forsa. So, bo, Fortalesa. e ta, e ta bon pa, e ta bon pa bo konstatá ku ta asina. Nos a yega dje leu ei, pero una bes ku ta asina, en nu, bo tin ku dal un stap tòg mas dilanti i ta meskos ku manera den bo relashonnan familiar òf kiko ta. Mi pregunta Komo persona, si bo tin rabia ketu bai riba un otro persona, e koi ta tacha bo mes su desaroyo. Bo mester laga lòs, bo mester duna espasio pa pordoná. Wak kiko Mandela a hasi na Sur-Afrika. Pone awor ta e e e nivo e nivel ei si Dòkter Rosalia yega ainda. Bon pregunta. Si te pregunta. Bo bo pregunta ti como atende bosnan hopi papia, ma duna bosnan tur e chance papia hopi tine. Nos a kere bo no tin mas, ba kai so. No, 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 no. Ma keda so e bo ta Wilmo. No, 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 no. Despues di añanan liderisá Movimento Kousa Promé, ta ora p'e pasa e batuta over pa Giselle di manera ku ta bin un switch den e enfoke di Kousa Promé i a bai di patras. Awor bo bolbe buta un otro mas, pero nos ta ban pa pregunta kardinal ku bo a hasi Tico i mi no a tende nuende of un persona a bisa, anto e pregunta prome ku bo kuminsá ku e eskoho pa MFK no ta pa mehor pa Kòrsou. I bo no mester duna bo opinion, bo mester argumentá pakiko e persona ei a bisa esei. I ami, ami bisa, fuera di e kapasidat di kon wende ta bisa asina no ta por nada. I nos mester tene esei tambe na kuenta. Pasobra nos mester bai bèk temporada di Frente Obrero, no? Frente Obrero ku Anthony Godett. Bo ta ñabu ku un situashon ku e ora ei Hulanda no ta respetá bo, Hulanda no ta rekonosé bo, Hulanda no ta duna bo ni chèns pa papia. I Ta deal ku bo. Sinta. E no tin kunes ku bo. Hulanda no tin kunes ku bo. Bo ta bin bin sinta ate papelnan aki, lokual ku Knops ketu bai ta hasiendo awoki, anto binti aña, kuarenta aña pasá, semper Hulanda hasi meskos. Ke men, esei pa nos bai bek na e pregunta kardinal ta sinta einan. I lo mi komprondé. Paso awor MFK mester bai demostrá, demostrá kiko e por. I no solamente nos a gana. Gana no ta nifiká nada. Manera bo a gana, mañana bo ta pèrdè. I en bèrdat, bo tende bosnan ta papia, ta e mesun MFK ya a duna su personanan ken ta minister, ken ta minister Sí, sí, no, ma comprende, sí. El a duna tur. Pero si MFK considera su mes, awor tin cu bay pensa. Pasobra bo tin cu bay traha un coalicion. Y tur e personanan cu bo menciona pa bira mandatario, con lo bo bay actua? Ke men einan bo ta cuminsa como un partido politico. Fuera bo cera tur cos, esey ta e tipo di hulandesnan tambe, nan ta traha un rapport y asina nos ta ban traha. No por. Nos ta papia tambe di nogashá. Kon nos por bai negoshá, negoshá bo den bo mes partido i a kaba bo buta tur hende einan, tur e popshinan i ya bo di t'esaki. Bo por tin un programa preliminar i despues ku bo bai den parlamento, e ora bo por sigui bisa asina ki nos ta bai traha. Awor mi a ripití tambe e ehemplo di partido Frente. Asina i tambe pueblo a skohe Pasobra e temporada ei kosnan tabata hodidu, fututu, malu pa Kòrsou. I konsientemente Kòrsou a vota pa Frente, pa Godett, pa trese un kambio. Pero Godett no a realisá. Tambe nos a mira kon señora Mirna hasi tur e badabadanan i ora yega Hulanda bo no ta tende nada mas. No ta tin papiamentu di papiamentu aki ni aya. ta tin hulandes ke men Hulanda tin e dominio ketu bai riba Antias. Si señor El menciona e punto di um, sabe todo den gobierno, esei ta depende. No ta tubia ta e doctor sabe todo nan por hasi algo. Bo mester por negosha tambe. Y una bes, si bo ta un doctor sabe todo, una bes bo ta academico, dikon no? Pero esei no ta e, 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 e factor cualificá ku bo tin ku bisa nos ta muchu académico of nos ta tal y tal. Cuando nos mester respetá nos mes hendenan. Y Hulanda ta mira ku fuera nos mes nos ta representá nos mes uh, parlamento, nos ta pensa, nos ta papia di tal forma di nos mes hendenan, Hulanda ta enkadede. Mesora Hulanda tei. Pero esaki ta meskos a pasa kaba hopi aña pasá. Indonesia, Surnam, tur a bai bon prepará. Ken no tabata prepará? Antias. Anto e temporada nai tambe tabata ku akadémiko, doktor Juancho Evers, nan tur e persona nai bon kualifiká, pero nan a bai man bashí. Indonesia a sa unda el a yega i e no ta bai pa e independensia ku awoki señor Rosalia ke. Tiki tiki e por kana. El a siña pueblo, pero pueblo ta pueblo no ta kla. Pueblo tin miedu. Anto e miedu ei, esei señor Rosalia no a saka for di e pueblo. Pasobra nan ta pensa, wak Haiti, wak Venezuela. Bo no mester mira i kompará. Loke el a bisa ta kontenido i esei ta bon di señor Rosalia, pero e miedu e no a saka for di e pueblo. Pasobra e pueblo ta bisa, ai awoki nos ta asina aki, pero awoki si independensia kai, kon? Unda nos haña sèn? Kòrsou mester traha sèn. Kòrsou mester siña di su mes. Si e tin ku bini ku agrikultura, su ku krio di baka, etsetera, ta Kòrsou tin ku siña. Kòrsou no mester sinta wak Hulanda biasié pa nos. Pero esei Hulanda mes ke. Hulanda ta siña nos kon pa tuma sèn. Hulanda no ta siña nos kon pa traha sèn. Si di un forma nos mes por a traha gana sèn ku offshore, Hulanda ta kité. Bo no mag di tine. I ketu bai nos ta mira dus, koho ta negoshabel. Un gobierno nobo sinta, jamás y nunca un hende por bisa, ata papel, sigui e sistema aki. No, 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 no. E ta negoshabel. Pero, ora bo bai awoki MFK, bo tin ku punta bo mes, manera m'atende. Bo no mester saka tur kos bisa, pueblo ata aki. Nos mester Traha riba loke a pasa i nos mester wak futuro. Sera loke a pasa, historia. Nos ta ban traha pa futuro. Paso fero bo bini awoki, ouwe koeien uit het sloot halen, bo mes tambe ta un. Bo mes tambe tabata den parlamento. Nos tin ku bai traha pa kon nos ta bai yuda Kòrsou. I esei nos mester kuminsá kana. Pasobra, mi ta bai bek den historia, nos no mester hasi, of MFK no mester hasi manera señora Susie Römer. Temporada ku e tabata minister presidente, bai Hulanda, bai bisa tal i tal, asina ki nos ta hasié, i sker e papelnan, no, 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 no. Hulanda ta buta bo riba zwarte lijst. I hamas i nunka Hulanda ta duna bo e chèns di bin atrobe. P'esei nos mester sa. Komo polítiko, komo parlamentario, komo gobièrnu nobo, kon pa atraé i sinta na mes ku Hulanda, mustra Hulanda masha bunita mes kon nos a siña aardrijkskunde, geschiedenis, kon sneu ta kai, kon nos a siña tur e e e e provinsianan di Hulanda, pero Hulanda no sa unda Soto ta keda, Hulanda no sa kiko ta Barber. I einan mester kuminsá kambia. Komo partido polítiko bo mester mustra Hulanda e interes, e dignidat i tambe kon prinsipal e pueblo ta, Kòrsou ta. I e outonomia no mester ta un outonomia manera nan ta duna bo bai chupa un prèimo. E outonomia mester bira un outonomia real. Kòrsou no tin outonomia awor-aki. Kòrsou no tin nada. Kòrsou ta dependé di Hulanda. Tante ku Kòrsou no bisa Hulanda, awor bo ta bai rekonosé nos, awor bo ta bin sinta na mesa, awor nos ta haña nos binnenlandse zaken bou di guia di Hulanda, esei ta otro. I ora Kòrsou por bisa, e yu di Kòrsou por bisa, mi ta yu di Kòrsou. Bon por bisa bo ta hulandes, ami presentá. Kada bes mi ta bisa mi esposa, mi bai Merka, mi bisa nan mi ta hulandes, nan ta hari mi. Pasobra nan ta bisa mi ki bo roots ta, ki bo promé otro nashonalidat ta. Ta einan kosnan tin ku kuminsá kambia. Si Hulanda mester mira e hulandes europeo i tambe e hulandes karibense. Si no tin rèspèt, pasobra esei Hulanda no tin pa Kòrsou ni Aruba ni islanan ariba manera e ta hasi ku nan awoki. Wak e Saba, wak e Statia. Hendenan no bo mester yora. Mi no mester wak esei, no mester wak Boneiru. Ki ora bo bai Boneiru, no? Ta, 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 ta Hulanda pa yega. I esei ta mester, no tin kultura, no tin idioma, no tin nada. Ta Hulanda pa yega. I si MFK ke logra, e mester papia ku Hulanda sistematikamente i no bai pa ataka Hulanda, pasobra e mes ora Hulanda ta dal sera, pero si pa bisa loke ba hasi, loke ba skibi den koho, Kos ku tabata che, kos ku tabata koho, mi ta mi kohon, awoki bo mester kambia, pasobra awoki mester tuma tempu, hopi tempu, Pa regonesha i mustra ku nos ta ban dilanti huntu. No Hulanda so tin ku bai Hulanda, anto nos Kòrsou ta keda tras. Nos ta ban dilanti huntu, nos ta kana huntu. I mi no ta kere ku MFK awoki den e alineashon ku Hulanda ta bai forma su mes gobièrnu ya ta bon bini. Paso bon bini na kiko ke por hasi? No, Hulanda mester forma su gobièrnu i e gobièrnu mester bai papia ku e gobièrnu di Kòrsou. Ta dos kos tan diferente. Bon por bin meskla awor ki for na e, e, e momento aki. Bo por bisa bo ta interesá. I Rijksministerraad nada no por hasi tanten ku no tin e gobièrnu fiho sintá. Bo por buta un punto riba agenda, despues bo por bisa, aha, ken ta e representantenan di Kòrsou pa sigui wak e kaminda pa kana. I independensia komo lastu, independensia, Kòrsou no por keda yu chikitu. No por. Por ta 25 aña, por ta 50 aña, pero Kòrsou se kuminsá tende. Stòp di keda pensa ku bo mester keda den saya di Hulanda. Señor Rosalia ta mustra esei, señor Rosalia ta mustra esei, pero esei, Doctor da Gomba, Gosto Gomez ta keda hopi desepshoná e temporadanan ei, pasobra e mes no por a bira minister president. Pasobra tur hende lag'é na kaya. Betico Croes tambe. Bo ta ña bo kende nan ka traha duru pa nan isla, ta nan ta pèrdè despues. Pasobra e pueblo ta laga nan na kaya. Lastimamente. Bon, wak no tin kueshon. Bo tuma palabra, keda ku palabra. Tico, mi no ta di akuerdo ku loke señor Wiernes a bisa kuenti awor ki no ta e momento pa bai Hulanda. Pasobra hopi bia den e negosiashon bo mester hasié promé ku e kosnan bin riba papel, promé ku e kos formalisá. Pasobra una bes ku e kos a formalisá, ku e gobièrnu hulandes a traha su afsprak ku su konteksto, ku su deal, ta hopi difísil pa despues bo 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 drenta den tòg. Ta p'esei ta hopi sabio pa for di awoki bo bai i bisa nan tende ki tal i tal manera mi ta mir'é, anto ora e ta bira parti di e deal di e programa di gobernashon ku e koalishon nobo ta bai hasi. Enton bo tin mas chèns pa regla un ke otro pasobra pa yuda Kòrsou mester hopi sèi. Anto e sèi tambe bo mester regl'é adelantá. Ami ta di akuerdo ku hopi punto ku señor Wayne a bisa, pero bo tin ku tene kuenta ku bo mester sali for di e posishon ku abo ta komo ora si bo sali pa bai Hulanda, kiko nos ta? Nos tin ku forma un basis breed, hopi hanchu, di politikonan òf kon nos ta pará den politika pa pa nos por presentá na Hulanda pasobra awor aki nos a bisa ku tin nuebe asiento, Pero ban bisa tin verschuiving, kosnan a pasa, bo ta pèrdè sierto kosa, bo ta kai. Dus e ora bo tin tin partidonan ku ta pro e ko, ku no sa a kaba. Dus e ora bo tin ku tene kuenta kon hanchu ba nos base polítiko nos ta mira nos mes. Mane mi ta di akuerdo, outonomia awor aki, mi a yega bisa e kos aki ta riba pampel, pasobra si nos mira tanten e konstelashon ku nos tin ku na Kòrsou, ta eskon ku tin un gobernadó, tin e sistema ei, no e chèns ta chikitu pasobra semper a mayoria be a mustra pasado kaba hopi hende a bisa mira 66 aña kaba nada no a kambia e pot e poppetjesnan a kambia tin hopi kos a kambia pero e e e e e saya di Hulanda hopi ta bisa bo anto den e ultimo aña aki ku pa ku covid tambe si nos no tabata tin Hulanda kiko lo a pasa ku nos Ami ta bisa si nos a traha dam warda awa, si nos a re, si nos a bira madu, ma, um, como ta bisa tuma madurez, bira um, tes con cuminsa traha pa nos mira e independencia. Nin ta papia di pais bira independiente awor aki, pero nos para riba nos pia, nos sor pa, mescos cu cada un di nos di, na cas, nos a sor pa nos um, financia, nos a sor pa tra, spaar cen, etcetera. Asina mester cuminsa e mentalidad ei, anto pa bay Hulanda, en, en, samenwerking pa ku otro paisnan, pero bo mester forma un núkleo ku ta fuerte, ku ta mustra ku ora bo yega ya Hulanda sa ku ei tin un basis hopi hanchu na Kòrsou, na Antias, ku ta pensa asina aki. Pero si ta un partido so pa ku nuebe òf diesun parti asiento ku bo por tin, semper kosnan por tuma lugá, segun mi matende un hende bisa ayera tambe un un un. un e lider bieu a bisa tambe nos tin tin hopi hende nobo ku mi no konosé, pero tambe mester wak tambe ki meta òf ki rason hende ta join, dus te ora nos tin ku tene hopi kuenta ku pa grandi ku bo por ta den asiento ku si bo no tin hanchomente den bo komunidat anto inderdat a siña pa emansipashon paso tambe e pueblo mira kiko tanto un kos ku tampoko mi no ta di pa mi ta importante duna klaridat pasobra dor di duna klaridat kiko ku pasa aki ratu bo por mustra tambe kiko bo a hasi kon bo a drenta e situashon anto pasobra kada bes bo ta tende tal i tal kos a pasa pasado pero niun hende no sa pasobra hopi hende ta metí den e kos anto niun hende no ke basha abou pasobra despues tur hende ta haña un mancha pero mester yega na momento klaridat schone lei bo mester kuminsá limpia bo no tin ku bai den tur detaye tur ora pero pa por kuminsá algu nobo nos mester por mustra, duna claridad y duna pa kico ta e estado real cu nos ta, kico por, kico no por. Ok, entonces e punto clave ta, bai Hulanda si of no? Awor, na mi mustra bo, si mi bai Hulanda, wanneer bo ta sugeri, Terence, cu bo a traha front caba, ta negosha, mi bai negosha. Otro ta cu mi no a haci nada ainda, pero mi tin e desencia di yega cerca bo pa wak Unda nos ta i topa otro, kon ta i topa otro, anto pa a base di e kòmbersashon einanan nos wak den otro su kara, anto e ta forma kinan bo ta forma enan. E mester No, ta pòlse, ami ta kere ku Roald tin rason, nos mester pòlse pasobra e ta un bon zèt, e ta un zèt klave, e ta un zèt honesto, e ta un zèt di kon, di diálogo. Habri diálogo. Si no tin Ta besei diálogo. mi a bisa promé ku ki meta bo ta bai, ku ki mandato bo ta bai. Dus esei bo mester tin kla. Pero no tin mandato, ta bo ta lider. Ta bo gana Ok. elekshon, abo ta bai, kla. Meskos ku si Nacional ke bai, Nacional bai. Si par ke bai, par bai. E ta bai pa si e ta forma, e sa ku e ta forma. Ken mi duna palabra? Wak, mi, mi ta bole ripití meskos, Tico. Bo por pens'é, pero kòrda bon, den bo alineashon, bo tin bo agenda, bo mester tin e base, e base fundamental, anto e base sólido pa bo papia. Kòrsou, nan ta bisa bo ya tin koho, manera e gobièrnu bieu a papia. Awor ki bo yega bai, Tico Keremi, nan ta bisa bo wacht totdat wij klaar zijn met onze zaken. Sí, bo tin ku skohe momento oportuno. Tambe ta kere sí. Yega bisa Hulanda to nos ta bin paso ta magana. No ta asina den politica. Bo por mustra nan e interes, bo por mustra nan interes. Wak loke ta pasando ku Biden, ku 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 Putin i China. Tende aki, awor aki ku Biden a bin, Biden a mesora China ta bisa bo paga tinu, no no bin den nos asuntunan interno. Anto esei, esei ta trese frikshon. Bo mester yama pa kuminsá, mi ta bisa bo felisitá tur hendenan, gobernantenan, forma bosnan base i despues nos ta na turno pa nos ban wak kon nos ta koperá traha ku otro. T'esei ta e sistema. I nos por ke hopi, nos por bisa hopi, pero e no ta bai manera nos mes ke. Nos tambe mester sigui e proseduranan. I esei mi ta bisa, nos ke hopi. Mi tambe ke, mi tambe ke yega bin sinta awor ki mi a bin. Laga bisa, ok, mi ta duna un ehempel. Um, MFK, mi tambe por bisa MFK tame aki, mi te representa, a tame aki, wak um, mi CV, mi, mi por bira un bon minister pa bo. MFK ta bisa, wanta, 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 señor Piper. Ki ba bin hasi? Pakiko? I unda nos ta bai? Esei mi ke mustra. Bo por papia, bo por, bo por um, benade manera, bo por acerca a Hulanda, pero awor ki no ta e tempo di bin papia di negociacion. Bo tin ku negocia kiko bo pais ta. Sí, pero está negociando, está lobby, está lobby. No, ah, Pero- sí, sí, e lobby mes, e lobby awor ki no ta el caso. Lobby ta mas claro den relacion público. Lobby ta Tico, Tico, Sí. tende, a mi ta supone, por cierto esei ta um, part, um, bisa manera naïef di mi parti, ku promé ku e señor Pisas drenta den avion bai, ke ta hasi un yamada na señor Rutte, ke ta yama hendenan, bisa nan tende ki manera bo ta hasi, bosnan ta formando ke kosnan aki, mi ke bin aklará sierto kos ke kosnan aki. Beetje pauze Ki ora op te bo tin, nemen. Mm. ki ora bo tin lugá pa mi den, den mi agenda? Exacto. Bo, anto, anto si a bisa bo mi no tin lugá awor ki den mi agenda pa tal motibu, anto ora bo ta bis'é mi ta mand'é maske ta por eskrito asina ke pa bo, pero lo mi kier a mira otro den kara pa nos por papia sierto kos. Ami ta, ami ta suponé ku e tipo di kosnan ei ta un kos standaard ku lo bo ta hasi promé. Pasobra, en berdad, si bo cumpra ticket yega ayanan, anto nan no ta verwacht bo, ta pasa bo mescos cu Ben Whiteman, bo ta keda sinta den den trefasaal, ta warda, pero ami ta suppose si cu ora bo haci cos ey tin un cierto Tin preparacion. cierto protocol, tin cierto protocol cu bo Sí, tin cu y tin cana, no? cierto preparacion cu bo tin cu cuminsa na bay akinan na Corsou, bisa e vertegenwoordiger, e señor Arkenbout, Bis'é tal i tal kos mi ke hasi, esei ta e promé kamindanan ku bo tin ku kuminsá maser e kos pa bo bisa awor mi ta bai. Anto e kos ei no ta bo mes tin ku bai bèl hasié, bo mester tin un tim di hende ku ta kuminsá prepará, lòbi i hasi tur e preparashon ei pa bo. Pasobra Ey Tico, bo no por bo no por lag'é na na nòmber di Kas di Kòrsou, eigenlijk ta Kas di Kòrsou mester hasié, pero nan ta dje desamputá e ku nan a pèrdè ku Lo bo no por inkeda nan man, pero normal ta tipo di kosnan ei, p'esei bo tin e tipo di funshonarionan ei. Kiko, mi ta haci un, mi ta haci un pregunta. Mi no sa ku. E radio nan hasi bon trabou, mas hasi bon trabou. E plataforma ku nos ta usa e entrevista ku ku ta e promé plataforma ku a start un kantidat di diálogo ku top gunsnan na Hulanda, ku top gunsnan na Kòrsou. pa por komuniká i start e proseso. Esnan ka kere ku nan ta krea ta tin un mensahe tambe pa polítikonan ka kere si nan kumpra sierto periodista, kumpra sierto stashonnan di radio, bira amigu di sierto stashonnan di radio so ku nan ta get the message across. Ta bèrdat, a resultá ku tur e lidernan aki periodista Polisé ta bende prinsipionan di periodismo pa bira promotor di kampañanan polítiko. A proba ku nan no a funshoná tambe. Ki boso opinion ta riba esei? Despues Henry bin ku bo pregunta. Señor Henry, No, en berdad, en berdad, Tico, um, wak, Kosnan a kambia, si si awaki mi por ta ta pa motibu di Covid, bo no por haña e kampaña ku semper nos konosé na Kòrsou. I manera mi a komprendé ku tur e flanèlnan, ku tur e sènnan, ku tur e masha karninan ku bo parti, a yega tempu ku no ta esei ta e sistema mas. I periodismo en bèrdat ta dos kos tin, hende ku ta hinka sèn den partido i media. Kòrda bon, mas tantu sèn bo hinka den hende nan ta kere loke nan mira ta asina, ah, nan ta bisa niet alles wat blinkt is goud. Anto pero e biaha aki bo no haña oro, ta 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 tera bieu, tera tera kòrá. Na tera kòrá e tera e lo baha haña. I kuantu sèn bo hinka, kiko bo parti, en bèrdat awoki Kòrsou a bira konsiente ku bo no ta yuda mi ku un flanèl òf ku un bòn di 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 shen florin mas. I mas aun, nos sa ku e periodismo ku ta kritiká hopi partido por nada pasó, ya, bo ta parti, no, Kòrsou ta chikitu i semper nan ta bisa si bo tin e media, si bo tin e plataforma, einan bo ta krese, hende nan ta mira bo. Wak kon tur e partidonan tin nan Facebook, nan Twitter, tin eseinan, pasó no por hasi mas, pero esei no ta basta. Bo e e e e kontakto ku e hende te esei a bira esun di mas grandi. Kontakto den bario, kontakto ku personanan, hendenan ke mira bo. Pasobra bo bai sinta den parlamento ku tur e papelnan ei i i bo no sa kinan ta hasi, pueblo no sa ki eseinan ta nifiká, ta mes leu bo keda. I awoki e kambio mas grandi ku a bini na Kòrsou ku e pueblo ke sa kiko ta pasando. Mi ta haña jammer si ku kada be e pueblo ta bisa ay nos hende na parlamentarionan ta gana diesocho mil, diesocho mil tantu sèn i esei bo mester kuminsá ok laga esei afó wak e trabou di e parlamentarionan i si e trabou no ta bon nan nan ta manda bo afó Kòrsou di nos tur pen wak kon tur e partidonan a bai bo por tin tantu sabiduria bo por papia e bèrdat Pero ora pueblo vota, e ta, e ta vota esnan ke ke. Esei a Sí, pero periodismo tin un, tin un rol hopi grandi. Basta aña kaba den e, e farse ku e, e gabinete ki ta, ta tin na mano. Pasobra dor di e farse di diferente periodista, diferente radio, ku tabata mantené e sonido di, di loke ku ta bini den gabinete ki komo positivo, e gabinete ki a sobrevivi hopi largu. Paso pa, pa duna bo un, un voorbeeld duidelijk, un Z86 un tin años sin entrevista un Amparo dos Santos, nunca. Nan ta entrevist'é. Nan ta entrevistá niun hende di oposishon. Kon bo ta? Bo ta ki ta ki ki tipo di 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 media bo ta? Bo mester duna tur dos banda. Anto, ya. Awaki na mi ta tende tertulia hoy, awaki ya nan nan tin ku sinta riba e blana nan tambe. Pasobra nan tambe wordo nan tambe wordo pone un banda. Ey pero Tico, bo sa kin mi kier a bisa? Mi no sa ku boso a por a sigui un documentario ayer, mi ta desvia un ratu. Boso ta mas grandi ku mi. Boso a konosé Robert José, señor Lamp? Ayer ta un documentario, bo a wak señor Wellem? Di Robert José. Bo a wak, no? Wow, mi ta recomenda bosnan pa wak, un cos tremendo. Pregunta, sin tira puña, bos ta ku tende grandi. Ma tende tambe, si, ma tende tambe. Pero to tocante periodismo, um, señor mm. Senia, Tico a cabe menciona esey tambe, um, di partido Kem, ken no, a ken a, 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 a cera e, e, e señor Mauricia. Otro hende nan invitado nan ku señor Tico Vos ta invita, nan no ta presenta. E nan bo ta mira con no ta solamente periodismo, pero e político nan, e partido político nan tambe ku ke distancia, nan no ke mustra e neutralidad. Nos ta neutral y e periodismo mester tei. E mester tei pa informá pueblo i hopi be bo ta sera e kaminda i einan bo ta ñabu ku e e problemanan. Sí, pero hopi bia segun mi siña e bai pa bobedat, pa miedu di no por dominá hopi tereno ora preguntanan bini, no? Sí. Mi ta kere. Yama, yama. Ami, ami den mi programa, no, ami so sa, anta buska mi boka aki. Kiko bia den, no ta kuenta di bia den, e punto ta ku Ama purba den e programanan ku nos ta hasi pasobra mi ta sumamente orguyoso ku den Reino nos tin un plataforma di diálogo kaminda nos ta trese mira kua unu, dos, tres hende di Hulanda anto un ku a repatriá for di Hulanda pa nos pa nos por tin e chèns pa un ami no tin un agenda skondí no mi agenda ta amor pa pais anto den esaki bo ta buska pa por bai den kòmbersashon ke fórmula komo a siña for di John Maxwell, ku great leaders ask great questions. Ke sini, kon mi ta hasi bo pregunta pa mi sa den bo kurason ku bo mente si bo ta gaña. Anto ya, hopi hende nunka bin akinan. I mi tin di rekonosé, e úniko hende ku kier a bin akinan nan di man ta Steven Martina. Ke desir di sobrá no. Ke desir di di Ardit Merian a bini ku Carlos Monk. Sobrá no, ku ku Emenke Royer. Sobrá no. Ta nan desishon. Hinter Ken a disidí ku nan no ta bini. Mi ta tin afsprak ku Jason, ku tur hende. Nan no ta bini. So be it. Mi a manda bisa nan tambe, kon boso ta hasi polítika diferente si boso a sensurá, boso a rubber stamp un hende ku ta den un programa patriótiko? Pasobra segun boso, el a komportá asina nèchi ku ora e otro partido a kabi bisa su kos, yama nan danki deseá nan éksito. Esei bo ta deseá. Bo ta vota pa nan. Tambe ta bisa tur hende ni éksito. Sí, pero m'a komprendé ku nan no a binse ku bo, so nan a tilda bo ku bo ta di e tol ta hel. Bo no sa ku bo ta ariba. Well, nan por tilda mi tur kos, so mi ta bolbe ripití, por di ser ku ñu hende sa. Prinsipalmente mi no ta vota. Kla, punto. Mi no ke ta medeplichtig den henter e sistema. Anto bo a mira mi voto no ta importante, pero m'a keda mes neutral, pasobra niun partido no por bisa m'a pusha ningun partido. Al contrario, m'a hasi tur i duna tur e oportunidad Oportunidad, sigur. pa no gaña e pueblo. Anto m'a siña si esnan ku ta wak ku lo bo mester kuminsá pone tur e nòmbernan di hendenan, kuminsá bisa mi ta keda kuné òf mi ta skrap. Na final m'a bisa bo ku esunnan di man Cleopa, Yael Plet, mayoria di nan scrap nan. Esnan di par mes Awor Tico, como ta haña e e Z division cu tur hende den aki ta fe trabou cu e pensamentu cu nan ta drenta Staten e cos si no a logra? Anto einan bo ta mira atrobe e farsa pasobra hopi bia no lubida Giselle McWilliams a lanta e telon, el a bisa hendenan di vision ku tabata lobby kuné ku el a duna sèn òf ku ta ke mas kos, a bis'é, Bon duna nos sobrá, awor nos ta bai drenta nos mes den polítika, anto saká bo afó. Nan no a logra esei. Ta nifiká, pa bo mira kon kon abusador e invershonista ta. Nan ta kue tur kos di pueblo, anto nan no ta garantisá nos nada. Anto, ata nan ta kompanianan na Kòrsou ku si kos bai malu, ki bo ta kere si kos bai malu ku Corendon? Ha? Bo ta kere nan tin problema? No, pasobra ta kinan nan nan ta kompania, ta kinan nan fia sèn, ta kinan Korpodeka duna nan sèn. Anto, einan si nos ta duna nan e ventaha. Pero nos no ker, esei m'a m'a kritiká Steven tambe. Bo no ker a skucha. Bo a bai lami riba e lei di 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 turismo kaminda abo tambe ta keda mará kiko bo por hasi of lag'é hasi. Pasobra bo interes ta usa plaka di pueblo pa pueblo. Bini keda bo a bai lami awor unda bo a keda? Bo a keda awor aki den parlamento. Ta pa ber si bo ta bai den parlamento. No, a ta bai den parlamento no. Pero djis pa mi mustra bo ku di un manera of otro universo a kastigá tur hende. Nos tin un oportunidat pa reset, m'a presentá diferente formanan kon bo ta reset i tin hopi kos pa regla den henter e manipulashon di sifrasnan rondó di PCR tèst akinanan. Ku ora ke spanta hende, sifrasnan ta bai sky high. Anto ora Hulanda Bo ke p'e habri e frontera, bo ta bolbe bana. E manipulashon ei mester stòp. Anto e pregunta ta, si no ta e mesun bakuna ei ta pone ku bo ta tèst positivo, paso una bes bo bakuná, bo ta tèst positivo pa PCR tèst. Ta nifiká tur hendenan na GMN sinta rèchtòp, tur hendenan ku ta manipulá ku informashon sinta rèchtòp, tur hendenan arogante manera Leslie Ferd ku ta kere ku ta nan ta manda, Despues ku nan bin Hulanda, sin integrá, sin ta dominá papiamentu, ta tira palabra na ingles. Pero bo ta komuniká ku pueblo ku bo no por papia papiamentu, ku bo ta tira palabra ingles ku ta abstrakto, ku e lo no komprondé. Anto ora bo tin un problema serio. Ke desir di ta ora pa henter e serie di dominó ei pone un paro na e arogansha den ministerionan tambe, di hendenan ku ta blòkia kos Paso segun nan ta nan partido nan manda. Anto Chonky prepara su mes. Nunca mi entrevista Chonky paso e ta un gañador. E ta manipulador. E prepara su maletanan paso e tambe ta on his way out. Señor Randall, kiko pasa Partido Democrat? Sí. Nan lubida algu? No, pero loke mi ta No, no, mi ta comprende eso. Amo a bisa nan ta saca tres. Esey tambe ta pa mi e un desapunto, un desapunto grandi. Pasobra mi a kere ku e di par hendenan la schuif bai banda di Democrat, pero loke mi a realisa mi mes mas lat ta ku pueblo a straf tur hende ku a sinta e temporada. A pasa bai a pasa bai di punda. Sí, i mi ta kere manera ora e resultadonan ta drenta mi a kòrda riba señor Busby ku ta bisa holoi morto loga ta ta holoi morto ta ta holoi kadaver. Kadaver. I mi ta kere ku lo ta awor ke si mi ta kere e ta ku a historia ta un kos. Si bonochi si bonochi pasa bon. Si awor ke e ta ta lastima paso tòg ta un partido di mas grandi ku a bin hopi lei sosial pero awor ke si mi no ta kere ku demokrat lo por resusita. Awor ki ni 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 San Lázaro nada awor ki no por bai yud'é mas awor ki si definitivamente nan tin ku sera e époka ei dokument'é bon pero e no ta bai pasobra Democrat so despues mi a bin realisá ku mi a kontradesí mi mes pasobra Democrat tambe ta neoliberal nan tambe a bisa ku nan tambe ta un partido liberal. Sí, I kòrda ku semper, semper m'a semper. bisa, i kòrda ku semper m'a bisa e neoliberalismo no ta bai yuda, e neoliberalismo ta na su fin, i einan ama si un eh, un denkfout, pero m'a kere ku lo ta bai tin un skuifmentu di par pa demokrat. Pero loke m'a tende Pik Pisas bisa ayera tambe ta ta un kos masha interesante, ku el a papia tambe ku sektor privá, ku nan a papia tambe ku Chata, nan a papia tambe ku Cámara di Comercio. Anto einan Cámara di Comercio kendenan tambe haña un confiansa tambe cu den MFK sigur e meneer ta con e Solian e meneer nan wise guy di riba territorio di finansa Javier e Silvania, Westgate. ke lei Sí. ke ta bisa Anto Lubida ese e a debenan bieu, ban pa e Sí. debenan nobo. Duna nan un balansa di pago di manera ku nan por sigui ku nan negoshi. Ta esei bo Sí. mester, hendenan ke koki. Anto e kos ei a kombensé nan tambe ku, hepa, ta bai bin un bientu nobo, ta bai bin un un sistema nobo i i i komersio tambe ta ta desamputá den den par, pasobra par no ta no ta sòru pa draagvlak. Nan ta sinta pensa nan kos i bo no por sin e sektor di sindikato, bo no por sin e sektor empresarial, pasobra ta huntu bo tin ku bisa tende ki kiko nos ke bai hasi, pasobra ora bo a krea un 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 fundeshi pa bo ehekutá kos. Bo por sinta pens'é ku bo ámtenarnan den fòrti tur sorti kos. pero ora di bai ehekutá, si bo no tin e base den bo komunidat, e no ta bai resultá. Pasobra e ámtenar, anke e por ta parti di e komunidat, pero e ta sinta den un fòrti, den un toren, sinta pensa kon práktika ta, i ta hendenan ku ta kana den bario, hendenan ku t'ei ta sinti e doló di e di e bario. I t'einan, señor i seña, einan mi ta ta tin mi mi denkfout kardinal, Ok, ku ok. ku p'esei mi ta ta p'esei mi ta ta kompletamente robes, ku ni un nan no a saka. Si wak, ami, ami podisé ariba sierto momento mi ta kana dilanti, kana dilanti, pasobra ami, ami den komunikashon un kos Dios a duna mi komo talento. Mi tin un, un antena parabol ku ta komprondé tur kos, pasobra universo ta yuda mi komprondé. Anto un dje kos ku mi a bisa, no vota demokrat, pasobra tur e kosnan, inkluso e blokeo di nashonal, Ku doktor ta demokrata sta te vaina aki. Ta nan a pone ku nan a bisa Nashon Uní no kontrolá Hulanda. Esei, esei ta e maldat mas grandi ku demokrata hasi i ama keda rekordá nan ku nan a kap de kibra nos forsa pa un partido neutral ora wak loke Hulanda ta bisa. P'esei no mester a vota. Pero no mester a vota tampoko pasobra e mesun hendenan ku a liderisá UTS no a laga Rekenkamer drenta. Paso e gobièrnu ku ta representá nan, ku ta dèk pa nan, no a krea e leinan ku Rekenkamer por drenta. E promé lei ku tin di kaba. Awor mi bisa bo, den tur hendenan ku mi a entrevistá ku e téknika, e hòmber ku por a pone mi yora kasi ta ta Javier Silvania, ora m'a puntr'é, Dikon abo ta den e asuntu di di yuda pueblina? Bo ta meester, bo ta dòkter Anders, bo ta bon pará. E di kome abo bini hende pober, ma abo ta bende pats, strika pa hende. No, ami sa kiko esei ta. Anto mi sa den belasting ku ta hende pober nos ta kobra, ta hende pober nos ta bende su televishon, anto e riku nos ta laga bai. No, a teoria ei. E punto clave ta, nos mester di hende cu amor pa patria, e amor pa patria ta clave, pasobra te amor ei ta permiti nos haci un cantidad di cos nobo, un cantidad di cos cu ta permiti nos tin exito, pasobra mester laga un legato. Anto no lubida, Kem tambe a comunica den forma cla cu en bisa duna Suzy un chance, e di, Vota kontra par man ku pen. Anto esei a stek. Anto hendenan di dje ku por dise no a vota p'e a vota si kontra di pen. Oh, mi ta kere ku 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 um, Tico a kai afó. Mi sa Ah, Tico a kai afó. Yo te hace tirar afó. Yo te hace tirar afó. Me solo mi quiere take over. Bo mesa me Ah, take over, take over. No, pero el punto ta, nos a crea un forma pa kibra tur es pena. Entonces, naturalmente, un dia cosnan ku nos haci den conversacion, no e no paga mi. Mi no ta interesa di paga, pero m'a mustra ku e video de laatste di Steven Martina a por a yud'é, pasobra el a duna un aspekto humano, su tata ta bis'é mi yu hasi tal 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 kos. Ke desir di, ta p'esei e pueblo un straf, e tambe ainda maduro. Pero e otro e otro kos ku a pasa tres, 34 bia, m'a pasa esun di par, kaminda ku ta sali fòrti, anochi, bo ta drenta outo, a tabu den su ku sita ku Quincy ke sera tur hendenan ku motorcycle grandi, awor sin helm, ta bo brother, ta bo ta kana, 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 bo ta bai Norcan. Ay no, wega bo ta hasi, ta bula bo ta e bula fe Norcan. No, niun hende di pueblo hunto ku bo. Ante otro kuma mama gai di dje ta ku nos, hasta nos, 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 nos presentacionnan di propaganda ku nos ta mal actor. Ah, mi ta bolbe ripitié. Pasobra mi ta hacié cu mil amor, pasobra mi ta contento cu nan ta for. Hipócrita nan. Elsa Rosendaal. Tata, a duerme cu tur tempo, ma vota contra di tata su pensamento. Pero awor pa mi, pa mi bin den partido di papa, pa mi bolbe pompe di nan. Nos conocen. No, pa ke ta for? Sí, como que se cansa por culpa. Pero tin dos cos ku Esei ta locual bo ta bo ta sinti, no? Ora bo ta un ciudadano, ora bo ta den e comunidad, bo ta sinti loke ku nan ta hasi ku en berdad. Wak e pensionadonan, tur hendenan ku ku ku. minimum loan. 10 aña largo ta cobrando mes, osea, ta algo imposibel cu un gobierno no por cambia e sistema. Y cada bia bo ta haña semper otro cos, otro proyectonan cu ta sali y toch bo no ta yuda hendenan. E hendenan cu bo ta cobra belasting di nan. Y en berdad, ken ta paga belasting? Esnan pober. Pero ta esey ta e sistema, anto esey mester capta. I ohalá ku MFK tin e personanan ei su dilanti pa sigui, pasobra hopi be nan ta bisa awoki ku bo por ta den e torentje di Kòrsou, no lubidá e pueblo. Pasobra awoki bo tin ku pensa ku nuebe awoki aki kuater aña, mi ta duna aki dos aña, pasobra bo mes sa nos polítika. Asina bo ñabu den un partido ku nuebe asiento, mesora bo ta ñabu ku esnan ai ami por, aki bo ta kere, pasobra gana nos. Ta nos hendenan, ta nos sistema. Nos no ta mira esun bon i nos ta bai bringa saka selashi di tur. I ohalá ku ku si um, um, par i man, si nan ta den uh, oposishon, nan hunga e wega di polítika positivamente. No bai tira puña paso ta nan herensia MFK mester bai traha kuné. I ta p'esei simplemente wak si mi por bisa, laga nos wak ku MFK ta sabí pa usa e e bos di pueblo. Esei ta nifiká e dos mas grandi. MFK ku Nashonal sintando na mesa, formando un gobièrnu, trahando duru pa e pueblo di Kòrsou. Partido Nashonal di Pueblo i Movimiento Futuro Kòrsou. E dos nòmbernan so ta mustra bo ku mester tin un adelanto. I si nan no usa nan título, nòmber, pa engrandesé Kòrsou, awor ki ora si Kòrsou ta kla. Ta mihó Kòrsou entregá su mes. Ke men mester tene kuenta ku e partidonan aki. I ami, nos tur mester yuda e partido. Nos no mester bai envidiá, papia koi loko di partido. E personanan tambe tin ku bisa ku mi konosé bo kiko. Pero tin hopi persona ku ta dis usa e trampolin pa drenta polítiko pa egoismo, pa nan mes. Nos no mester I ami no usa sensashon. Mester di e hendenan mas. Mester di hendenan pa yega traha manera bo ta bisa. Yega sinta traha. Si no ta mira ke e grupo ke bisa fe trempan, diko no bin ku ken ku ta aki dentro bin papia kiko ta bende nos koi chambon. Anto ama vigilá ku ta tur hende ke si ora mi indika bo no ta un chèns bo ta haña di bèrdat pa wak si ami òf hendenan ta kere bo. Ta nifiká si bo Tiko, ba pèrdè si. Tiko, un otro kos, M'a tende bo diferente bia bisa ku pueblo no a straf Dòkter Martina, pero pueblo a straf e. El a keda bia den dor ke ta lider, pero m'a kont'é man a pèrdè 10,600 voto. Esei esun ku a un alai sota mas grandi di tur ta Dòkter Martina komo lider. I ta dor ke ta lider e ta drenta e ta bai drenta den parlamento, pero pueblo a rechasá su liderazgo y su maneho. Completamente. Completamente. Y caminda cu el a perde eleccion, ta dia cu e ta ta, laga nos, tin cu bis'é nechi, si no mi famianan cu ta tende mi ta ta bay scual mi, su um, su afan pa bole bira minister, esey a a cost'é. Dia cu e ta tin e problema cu e tin integridad, eynan man. I tambe Dòkter Martina a pèrdè e posibilidat di pone un standaard nobo, di pone un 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 norma nobo dor di bisa mirando loke Openbaar Ministerie a deklará, mi ta awoki mi ta keda afó. I dia partido tin mester mi di ki sistema ku ta otro, ora lo mi bin bèk. Kaminda señora McWilliam tabata hasiendo un bon trabou, esei Vriend en vrijand ta ta di akuerdo, anto si el a tuma e e desensia i humildat ei, keda un tiki afó, anto despues drenta komo lider di e partido, awoki e por a asta okupá loke MFK a hasi òf el a bin ku un mihó resultado. Pero e e afan pa tòg kueste loke kueste bini aden, esei a kosta no solamente su mes, pero tambe man Hopi asiento y awor ki man lo tin cu bay remodela su mes pa bolbe bin bek na nan nan base pasobra nan base nan statuto ta socialdemocracia anto es net e socialdemocracia cu nan ta suppose y pa años ta duro den dje MFK kite for di nan dor cu nan a hala mucho leu for di loke tin para den nan statuto y loke ta nan esencia di partido. Pero no solamente esei, si bo wira e trayektoria dje último añanan aki promé ku nan a yega kuarto asiento ora señor Koeiman a bira minister president, des kon ei bo ta mira e no ta tin e e liderazgo pa wanta e partido ku despues di tres luna el a kai, anto ei Steven Martina komo salbadó a hink'é. Anto inderdat manera meneer Helm ta bisa des kon e e a mi pa mi us'é ne mi sa si ta arogansia pero ku te dia djawe nan no por nan no por aseptá i bisa Ey, ta tin un kos inderdat a tuma lugá, nos a nos a pasa nos proseso, pordoná nos, nos a sigui, pero e te ainda ta keda desmentí lokual a pasa. Anto ey bo ta mira un grado di arogansia, anto tambe ku ku hende no ta aseptá mas òf hende ta mira ku inderdat nan ta tin dos, nan a keda ku dos promé ainda, pero ta eskon ku a duna e chèns, a bin e boost di señor Martina ora el a bira lider, nan a nan a yega para na sinku asiento, para haña net unu mas, pero e atrobe, e arogancia atrobe, enton bo ta mira, señora um, um, Rosendahl ta escon, ami no mira mes ku te dia djawe nan no haña un asiento, a yega cierto momento, a duda, pero ta escon pasobra con el a cuminsa, pero tambe mira e campaña di uh, democrat, ku a keda riba e cosnan bieu, so di antes ku nos a hasi, um, nos a trece cosnan social, pero no a trece un gap pa e generacion nobo. Anto ey bo ta mira tin diferente cos cu a tuma lugar cu hopi otro partido tambe cu si nos no, anto pa pa MFK mi ta bisa nogmaals cu tene cuenta cu locual a cabi pasa un par di siman pasa cu ora cu nan a keda afo pa no duna e otro partido pa drenta, kico gobernador a haci, mane señor Wayne a bisa ta escon cu tin cu tene cuenta cu Hulanda te ainda ta na cabes cu Si nan no gusta bo, sea nan ta wanta bo afó òf nan no ta traha ku bo òf duna bo e oportunidat, pasobra anto despues kosnan ta sali ku sí, tin kosnan a pasa, dus nos tin ku bai e humildat, inderdat, no riba rudia, pero tambe sa for e posishon for di kaminda nos ke aktua pa por yega e kosnan ku nos ke logra, anto mi ta kere ku tin diferente hende kapas den e partidonan ta eskon anto pa duna inderdat, anto pa bin bek inderdat riba e prome pregunta ku ami ta ami no tabata ami no ta eens, mi ta respeta kada hende su ponensha, pero ta eskon ku a yega e tempu inderdat ku nos tin ku bin ku a duna un mandato kla, anto ta nuebe asiento a yega na dje, ta eskon e ora ei e persona e partido ei tin ku tuma e posishonnan klave pa por mustra, anto aki kuater aña e ora ei nos por, òf si yega kuater aña, mi ta spera ku si, por mustra desisivamente kiko nan a hasi, kon a kuminsá, kiko nan a hasi, anto si bo ta beloon òf si bo ta straf e e momento ei. Bon, awor tin e pregunta ku tin subi riba mesa, ki ta bai pasa den rekonteo di e botonan si resultá ku na diferente stembureau a duna e hende stembiljet Pretu ku blanku. Prime, prome kos ta, kon bin ta tin stembiljet pretu ku blanku? Anto kon bin e hefe no a kontrolá si e stembiljet tabata korekto? Bon, pero kiko esei tin aber ku esun ku a bai vota? Esun ku drenta den vota ku su identifikashon Tur sobrá kos ku sosodé ta den man di Konseho Supremo Elektoral. Sí, pero ora su voto ta inválido, no? Pero kon su voto por ta inválido? Ta nan mester kontrolá e papel ke ta pretu ku blanku òf ta di koló, tòg? So na drei Ta ki si? Ta abo mester a wak ku e no ta na koló, pero ta robes. Pasobra bo ta pone pretu ku blanku komo modèl, Ele ta un preto ku blanco. Bon pone un di color como model. Ke decir di, di un batata cayente ainda pa wak kon bini, ken a bini ku ku formularionan preto ku blanco i ku ki intencion tabata ta ta druk fout paso ora bo druk tin bia bo baña bo ku preto ku blanco of ta Pero, pero Tico, un momento, un momento. Kiko e pretu i blanku um, tin a ber ku ilegal? Osea, na Hulanda ki tur um, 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 biljet ta pretu ku blanku. Of riba esun di Kòrsou tabata tin koló, pero ta, bo ta vota riba e koló, bo ta vota riba e ronchi, tòg? Den partido. Andy, segun lei, segun Dorego, ku e úniko stembiljet ofisial ta di koló. Nan a baila di Sharon, nan a baila Jasmine, nan ke baila ami. Hecho ta ku por ta mi yu muhé vota riba pretu ku blanku na Brivaka. Kon por ta tin pretu ku blanku? Ken a pone e formulario pretu ku blanku? Ki intenshon ta tin tras di esaki? Tabata pa influenshá e elekshon si òf no? I kon ta rekontá e votonan ei? Si e ronchi ta bon pone como voto válido. Bon pregunta. Tico, Tico, un pregunta, no? E ta den e conteo ki caba di e voto invalido nan? Nan a declara nan in, anto cuanto cuanto voto cu Cuanto nan ta? Mi no sa cuanto. Awor nan tin di warda proces verbal di cada Urna, stem urna, urna. ku ta bisa nos ta topa ku 10 stem stembiljet preto ku blanco ku nos ta hasi invalido. Ante ora ta bai investigá ki mishibu duna un stembiljet preto ku blanco of hende el a bin man bashí ki mishi haña preto ku blanco i ta ken su responsabilidat pa na bo e stembiljet korekto. Bo name no, mane ami nunka vota, si m'a bai e koko pa nami ta riba dje lo m'a vota. Exacto, kon palabra. Kon karaho mi sa ku bo pasa mi un fastball? Bo por bisa ta mi responsabilidat. Dorego Pero e, pero, pero e kandidat, e pero e kandidat, le ta bai influensha e resultado? Ta bai pa e influensha, ta bai si pa bo sabi kiko a pasa, pa bo por sa ku meskos ku a saka Transparencia. ku e e e votamentu ku computer, ku cambiando dos chip, bo ta pompa e elekshon, si ta tin inteleccion, intencion di fraude. Anto m'a mustra bosnan un video, un video ku a bai rond. Mi tin, mi tin akinan, e ne mas mi tin. E ate karchi aki, ate karchi aki, ate karchi aki ku nan vota, ki mishi un hende a saka e potret aki i mand'é rond. Tampoko tin mas. Anto kon ta bay hasi kontrolá e tipo di kon aki i kiko ta e sankshonnan? Anto tin un otro tambe, un video ku a bay rond ku e shon a mustra bo, anto ta mustra bo e partido konseñé ta bisa bo esaki si mi ta vota p'e. E mustra bo kiko el a vota p'e, pero el a firma den e área ei. Ta nifiká tin reglanan ku bo no por implementá. Anto esei ta bale la pena investigashon. Anto mi ta mustra bo atrobe ku tur e bon trabou di Pacheconan, bo ta mira ku nan a bira sin kontakto ku pueblo pasobra e e potret ku e video ei a bai viral. Nan di dia nan wak e, nan ta bai analis'é. No, ama mand'é yori pa nan. Di ya komo bo ta bisa bo tine te esaki te kona. Nan no tin kontakto ku pueblo pa mira kiko ta pasa. Pero ban wak kiko a pasa i si no ta tin intento, danki Dios e no a influenshá, intento pa korumpí kosnan i spanta hendenan pa nan no bai vota, pasobra tur e hendenan a kore nan bus, tur hendenan sin nada pasa, tur hendenan a kore nan outo, tur hendenan a bin na grupo, tur hendenan a manda outo bai kue hende, ke desir di i un kaba ku abogado regla ta kon mester hasi modifikashon pa bota ku ku stembiljet òf ku karta manera na Hulanda tabata kasi copy paste. Ta nifiká Konseho Supremo Elektoral tin hopi trabou mas di hasi pa por trese transparensia. Dos punto, dos punto pa mi, Tico. Wak, e promé kos m'a tende ayer anochi tambe, òf aki na Hulanda, m'a tende Un dje personanan, òf Dorego òf Römer, un di nan a bisa ku ta e votadó ta responsabel pa haña e karchi bon. Kosnan ilógiko. Mi ta bisa kon un un urna por bisa na ta ora bo drenta ta abo mes mester ta responsabel pa bo papel. No, abo ku ta sinti einan, abo ku den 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 Konseho Supremo Elektoral ta bo mester duna e papel korekto. Fuera bo no duna e papel korekto ta bo ta frauda. Pasobra esun ku vota ta bini ku ku su ID, dis esaki ku ku su sedula, esaki ta mi, anto na mi e papel korekto di moda ku mi por vota korektamente. Esei ta promé. Otro kos ku mi a tende tabata algun hende ku no por por a bai vota, si nan ta CMC òf nan ta den SDKK, no ta importá unda nan ta, por ta hende malu, Simplemente mi no a tende ku por a outorisá otro un persona pa vota pa nan. Pero nan regl'é, nan regl'é. Awor ta imposibel, imposibel. Esei ta nifiká kaba ku ta e Konseho Supremo Elektoral no ta disponibel pa hasi e trabou ei. Paso fuera bo ta un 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 organisashon pa bo wak e demokrasia, ta promé kos ku bo tin ku hasi pa tur hende ku tin derechi di vota por vota. Bo no mester tin tur caminda algo mobil pa esnan malo cu no por, pero bo por autorisa otro hende si, di modo cu nan por bay cu bo papel, cu bo, cu bo declaracion cu bo ta autorisa un yu, un familia, un bisiña pa por vota pa bo. Y fe eynan tambe bo ta mira. Mi no ta yam'é algu koruptivo, pero bo ta stroba otro hende di hasi nan derecho di voto ku hopi be mi ta tende ta algu sagrado. Pero Sí. no, No lubida, no lubida. Mester por autorisá otro hende pa hasi bo voto. O no lubida un punto clave, un punto clave ta ku bo traha un rampa na kenep ku bo basha abou, pasobra bo ke handle hende ku tin desabilidat. Anto un persona ku tin desabilidat ku no por usa su man, bo no kere lag'é vota. Imposibel. Oh, bo ta loko di bij wijze van uitzondering. Ta loko bo ta. Increibel. Increibel. Pero, no, pero e kos ta di autorisashon, e ta di skrap den lei. Ke men si e kos e bin, ta e Staten mester aprobá e lei pasobra e kuenta di volmacht tambe ta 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 hopi fraudegevoelig. Nan tabata frauda kuné, p'esei nan a kit'é. Pero si loke Konseho Supremo Elektoral mester a hasi garantisá ku hendenan tambe ku ta den kas di kuido, Covid òf no Covid, mester por ta posibel pa nan vota. Ami mes a haña masha straño, ami a haña masha straño i tambe el a bisa manera pa mi ta un preokupashon. Kaminda Dòkter Gerstenbluth ta bisa votamentu ta un kos sagrado, pero si bo ta den karantena pa motibu di Covid mihó bo no bai vota. Ami ta bisa no, komo médiko bo tarea ta pa sòru kon e por si. Anto asina bo bai mete kuenti ki ora bo bai vota òf no, pero e kos ta un proseso natural. Ora hende keda muchu bia bini na televishon ku tin muchu influensia ken ku bo ta, bo ta kuminsá kere un sierto momento ku tabata esun ku tin ku bisa i bo ta lubidá bo ròl, kaminda bo ròl médiko ta di sòru pa e kos por pasa di un manera responsabel. No kuenti keda sin bai vota pasobra covid por subi. Pasobra ora bo ta bisa asina ei, pero tanten e avionnan si por ba, ku tur hende por move, ta ki kon bo ke pa e yu Kòrsou tuma bo na serio? Ke men einan tambe mi ta haña si ku Konseho Supremo Elektoral tambe haña kos ei un basta bon idea pa loke Gerstenbluth ta, Dòkter Gerstenbluth ta bisa, i mi ta haña ku einan si el a bisa, na hulandes bisa, el a kuri un ròl schaats un tiki scheef ei, i einan bo ta yega tambe ku loke abo ta bisa di señor Ferd, ami no konosé esei, ta yega un momento anto, esei tambe bo a mir'é tambe serka señor Cornelis tambe un tiki, dia ta tin e problema ku e kuent di polis, ta yega un momento ku nan ta tur nan ta dje tantu bia den publisidat ku dje tantu nan bisa manera poder ku nan ta kuminsá kere ku ta Ta nan mester ta nan mester disidí. Sí, anto nan ta sali fo'i nan sali fo'i nan ròl, anto nan ròl ta di hasi sierto kos i fasilitá i no kuenti bai disidí. I esei tambe ta pone mi pensa ku ku nos no ta den e kado di covid ku nos no ta muchu streng, anto dor di esei tambe perhudiká nos ekonomia. Pasobra bo tin ku bisa Covid ta ei pa keda, kon bo por bay fasilitá tur kos i bo di un banda bo mester tene kuidou, pero di otro banda tambe ta nan mes a habri tempu ta tin 60 en bes di laga yega sero a habri di ripiente el a plama ke men tin sierto kos tambe ku ta punto di prekoushon prekupashon ku bo tin ku wak kon kon ta sigui ke kos ei pero mi ta spera si ku e E kuenti di preto ku blanko ku ta un setup ku ta tin pone pa dado kaso sali e resultado ku ku sali pa bole por bai kuestion'é, pa bole bai bira ku tin yen kos pasobra si e resultado aki mester kambia pa e tal motibu aki anto resi mi ta kere ku e yu di Kòrsou no ta bai tuma e kos ei mas ku lo ta bai tin problemanan masha masha grandi den e pais. No, pero bo a bisa un punto klave ariba sierto momento Bos ta mes ta bisa nos ku mester sigui bisti ku covid. Jammer ku makabi kite. Aki par di dia nan ta bisa nos, nos bisti un masker ku no ta funshoná. Boso ta probá ku e masker e tapaboka no ta funshoná. Bisti un kò di clown na bo nanishi. Pasobra ta manipulá, ta manipulá. Anto awor abo, un grupo ku tin di vota, bo no sa ta kon grandi nan ta, bo no a inventaris'é, pero bo ta mendi, pasobra tin covid bo no ta vota, anto e avion si ta baha. Anto esaki no se yama discriminacion. Anto esaki no significa manipulacion. Anto ta un schijn contra di esun cu ta stroba e otro. No esun cu no por bin. Pasobra un ta melats e tin. Abo mester a crea un forma cera cu hendenan cu covid pasobra covid un bo pega covid bo drenta vota. Ki e period. Anto si bo por hacié, como ta garantisa den tiendanan? Awor, John Basserman, mi amigu, a bisa fe tres siman pasá, Wak segun ku nos ta yega elekshon, nan ta pòmp e sifrasnan. Wak, awor ku elekshon a pasa, nan lo bolbe pòmp e sifrasnan. Anto despues nan ta bolbe kuminsá bai, pasobra nan ke pa Hulanda ku a drenta den e di tres siklo violento atrobe, Nan ke pa Hulanda hisa pia pende nan bin den nos direkshon. Ku nos no ke, pasobra nan ta kontagiá. E desir di, Entonces den bo man, den bo man. Bo Ah, bo ke men, bo ke, bo ke pa nos bin anto? No, loke mi ta bisa ta ku yama kon e wega ta ora bo stan drenta, e mesun regla ku ta konta pa yu Kòrsou, bo stan ta ata mèsie, ami ora bo bin no, ora bo bin, Ku bo bai hotel, ku bo bai Zanzibar, ku bo bai den área, ami tene mi mes preso na mi kas, mi sinta bai serka bosan, pasobra bosan ta kontaminá. Ta ta Gerson Bloed ku opperbevelhebber ku Leslie Ver so ker sa ku e hulandes no ta kontaminá. Bo komprendé? Bosa den bo brasa. Esto pa. Ey, Tico, un otro kos. Kono Como ta e asunto? Como ta e asunto di um, Menki Royer, ku a sali um, parlamentario di aña, dis trai lombe, um, nominá door di um, periodistanan, segun mi, ya pa awe e no ta ser elegí pa bai Staten bek. No ta e kos aki un poko straño. Kiko bai robes ku Kòrsou di nos tur? Mi, mi no, mi no por, wak, na mi pone asina aki nan. Segun mi, e arogansha di abo ta disidí kambia e spelregels, anto Lo Martinez a skapa. Paso e no a bin ningun di e debatenan. Anto ora bon bini, Eigenlijk bo ta bisando mi ku bo no por debatí, ku bo no por defendé bo punto di bista, ku ta hende bo tin ta hasi e kos ku bo ta bisa ei, ku bo no tin e knowledge ei. No ku mi ta bisa ke no tine, pero bo ta krea e schijn ku bo no tine. Bo ta krea, bo ta krea e persepshon, sigur. Pueblo a duna paso podisé e tin e kurason tòg, e ta traha un par di kas, drecha esaki, di su mesè a dun'é un pit, ta unu solo a dun'é. Ke desir di e tambe nan a saka un medio red flag riba dje, aunke el e ta por a gana i bari elekshon meskos ku Nacional. Pero awor ta bin e punto di e Amparo, Amparo no ta bai reunion. Hendenan tòg haña ta importante bo tin di bai bo reunion, bo tin di yega. No tin nada mas sagrado si no yega bo boki trabou, si no bo ta manda mal. Anto a base dje esei mi kier sa e scherf a kue. Menki Sí, tambe pero anto esei ta straño. pero Pero MFK Tico, tampoco ta Tico, bai trabou. Nan Tico, tur ta kana hand in hand. Pero MFK ser premiá, nan ku ta da hand in hand ku MFK, tur a ser kastigá. Esei mi ke men, unda bai robes? Tico, e hecho ta no ku no lubida ta periodistanan a bisa ku nan ta haña señor Royer un bon parlamentario. Sí. Dikon? Pasobra mal notisia i were Ta, were ta tambe bende. ta notisia, sí. Tambe ta, awor e matende señor Kratz, Javier mes a bisa, e ta bai sinti su falta Sí, sí, di Menki juist. Royer. Bo, ne ke men ta p'esei nan ta bai nombr'é pasobra e ta un fuente ku nan por bende. I kiko ta pasa tambe, e hecho ku nan nan no a laga e parlamentario drenta, no a bai trabou i e yu Kòrsou no ta gusta e tipo di kos pasobra nos no ta hendenan ekstremo. I kombinashon tambe ku e e tono, e e e vokabulario tambe di di señor Dos Santos, e hecho ku señor Monk tambe ta blo'i ba tur hende dilanti. OM. Tur e kombinashon ei a pone ku hendenan tambe ta pensa, hepa, esaki no ta e e solushon, pasobra kuater aña dis bisa nada no ta kuadra, nada no ta sirbi, pero esun den su Nada no miseria. ta bon, nada, nada. Pero esun den su miseria, e kos no ta yud'é ku nada, ta yega un Nada, momento no. ku e ta ku e ta buska un otro solushon, anto den MFK si el a kere ku hey, e solushon ei mi ta bai hañ'é pasobra nan ta bira, nan ta bai yuda mi bèk. I MFK a hasi tambe un bon zet dor ku MFK a laga señor Scope si drenta. Anto einan MFK a bisa, nos ta willing pa koperá, pero basta no ta par. Anto esei a fortifiká tambe e e imágen ku Nos ta kontra par, ta par ta e motibu ku nos no ta bin. Anto esei a pone si ku hende ta bisa no, MFK si mi por bai p'e, anto e kombinashon di Kòrsou di nos tur, di esa manera e trio ta un trio di negativismo kompletamente, nada no ta bon, i e yu Kòrsou un bia mas, nos ta hendenan ku ta gusta bon notisia i nos ta hendenan di esa manera gematigd. Nos ta hendenan di extremo. No, Tur verdad, cosa ta verdad. po- Aunque, tur cosa ta aunque pone- un joven de 22 años mata ayer otro vez. Chica, Sí, pero e cosa ta, e cosa ta den un, ahora tiene. ta den, ta den un otro setting y ta pasa cu ora tin cosa di, di criminalidad y cu violencia que cosa ahí, nos ta perde nos emocion, pero nos no ta un pueblo revolucionario den sentido cu wak cuanto inhusticia ta pasa, pero bo nos ta subi caya protesta contra dje. Ta de bes en cuando ta pasa, dia la pasa cu señor Mutuel, cu nan a bin pa papia pasobra si señor Rhuggenaath e no ta den contacto cu pueblo, si el a djis sali papia cu nan, bisa nan mi ta comprende bosnan, e cos la caba trankil. Pero en bes di nan hacié, nan a keda sin papia cu nan, to benta tran gas riba nan, ya. Ora di mes e cos ta sali fe man. Pero nos no ta un pueblo extremista. O wak un punto interesante, no? A manifestá, un hende a manifestá, shen hende a manifestá, mil hende a manifestá, a manifestá kontra LBGT, a manifestá kontra lei, a manifestá kontra Shell, a manifestá tur e koninan, nada a tuma lugá. Pueblo den su elekshon a mustra Hulanda kon kulto e ta. El a limpia parlamento, saka un grupo grandi afó, pone un start nobo, bisa Hulanda ho ho, ta ban renegoshá ku e grupo aki, sea bo ke òf no, pasobra ta un consensus wetgeving e ta. Awor aki, esei ta bon ku ku Kòrsou abri su wowo i buta un partido nobo, pero awor aki e futuro lo papia ti konto esei. Ami tambe mi ta kere tur tur hende ta ansioso pa sa kon MFK lo bai manifestá su mes. Paso no lubida un partido polítiko awe el a sinta, ta mañan e ta kuminsá wak aki kuater aña unda nos ta. I si mi wak, si mi pensa e partidonan ultimo añanan ku a bai elekshon, un bia bo daña di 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 un taña un òf dos asiento mas, pero nunka bo no por pensa ku di nuebe asiento bo ta bai haña dies, diesun. I esei si mi tin miedu ta p'esei mi ta Dirigí mi mes tambe na MFK ta un trabou hopi duru nan mester bai tra i wak pa nan tin e personanan adekuá, apto i ku kurashi pa hasi e trabou pasobra nan ta bai haña nan ku hopi konfrontashon di lokual e gobièrnu aki, e gobièrnu demisionario a laga atras. I pa bo kuminsá hasi kambio, wòrdu bon e promé shen dianan bo no sa kiko ta pasando. I si Otro pregunta aki, otro pregunta aki, nan ta bisa, y esey ta, wak con Brahma sali fi par bay para na MFK, keda na MFK, awor e tin chance di bira hasta minister. Schop tabata den MFK, el a sali bay man, el a posiciona den canamento, su mes site, su bisamento, hasta e dia awor cu el a pasa e E vacuna, e su libido tambe su subi. Pero, e punto ta, e punto, vision tambe ta conta, burón. E si lesión diki chistoso. Ata Sheldry Osepa tambe sali di MFK bai Nacional. Y e tambe, ya, el, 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 el hace un, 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 un soorto di, di, di maniobra, pasobra awor nan ta confronta otro toch. Y ta di puntra, bo sali foi MFK, y ta bira un partido di mas grandi, Boi nabegá bou di e barku di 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 Nacional, kon esei lo ta? Anto t'esei ta ta e trabou konhuntamente ku tin ku mira. No wak e pasado, pero wak ki nos ta nifká pa e pueblo. Anto kiko nos lo hasi bon na e pueblo? Kòrda un kos, un gobièrnu no t'ei pa hasi bon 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 so. Tin be bo tin ku tuma Desishon. pasonan, desishonnan hopi grandi kontra bo mes e pueblo. I esei pueblo lo aseptá, pasobra no tin otro manera. Pero bo no mester kastigá e pueblo, bo tin ku mustra e pueblo esaki nos tin ku hasi. I wak pa e belastingnan ku mester wòrdu kobrá tambe ta esnan grandinan ku no ta paga belasting i no esnan chikitu so ku bo ta kopia nan, bo ta dirigí nan, anto bo ta nan kome aros ku webu. So ni aros ku manteka nan ta kome, rei. Señor Pikeur tin. hopi rason di mustra riba e kantidat di asiento ku MFK a haña. Pasobra ta un hell of a job pa maneha tambe un partido kaminda bo tin nuebe asiento. Ta bin hende tambe edennan i no lubida una bes ku bo bira drenta den parlamento abo por laga di kambia pero bo hendenan alrededor tambe ta kambia. Nan ta mira bo ku otro. Ta yega momento ku e preshon ta bai subi en bèrdat ku e votadó ta bisa tende ki e kos aki ta bai muchu slow. Pasobra hende ku ta den e miseria a vota masal pa bo, pero e ta ferwagt ku su frishider ta bai yena djaluna. Anto e kos ei e ta bai tuma su tempu. Anto rei kòrda bon, so Pisas tin ku bai manage hopi kos. E tin ku manage su partido, e tin ku manage kon ta deal ku Hulanda, e tin ku manage tambe den kuent di koalishon. I tambe e votadó eifó ku tambe ta pensa, Hepa, nos a vota pa bo, pero mira, tempu ta bai, pero e kos ta odido ainda. I kòrda bon, i nos tambe ta un pueblo ku nos no tin masha pasenshi. Ke no ta pa bo, ta bo, amo, amo mion, amo, bo ta pió ku Rhuggenaath, so Rhuggenaath ainda nos ta sa, e tin ku manage esei tambe bon, dor di splika hendenan tambe tende ki Pa e kos ku ta bai bini asina aki, e kos ta bai tuma tempu pa bosan situashon por drecha. I mi ta kere e kos ta bai tuma sigur un dos pa tres aña i señor Pisas ta konsiente di esei pasobra el a bisa hendenan nos a bin pa sinta ocho aña. Pasobra e tambe ta realisá ku ta bai tuma bo tambe sierto tempu pa bo drecha e kos i ta p'esei lo ta bon ku den e renegosiashon Tokante di koho, e kue e término di seis pa shete aña bisa pueblo, ta esaki ta e paso ku nos ta bai, aki nan nos ta awoki, nos ta pone min tin riba e e lader i pa nos yega plus sinku ta tuma tantu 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 tempu i kada aña mi ta mustra bosnan kiko nos ta logra subiendo e trapi ei. Anto esei adelantá bisa pueblo ta esaki ta e trayekto ku ta bai tin Esaki ta e kos, anto pa kada añ keda komuniká i mustra aki nos a yega i si nos no a yeg'é pa tal i tal motibu i no kada be bisa awor an awor ki ta covid mi no ta spera ke ta bai pasa pero otro añ dor di temperatura a pasa un orkan el a tambe a pone kos anto bai bisa no ta falta di orkan tambe. Anto t'esei tabata e. Anto t'esei ta tur e kos ku ta pone ku si bo no hasi e tur e stapnan ei bon, pueblo ta bisa e ta laga bo kai i den bo partido mes ta bin e desunion i bo por haña ku denter di e partido tambe por kai den diferente pida i despues bo ta haña despues dos aña bo ta bole en elekshon anto di ki ta bai pasa hende ta bai bisa e nos a bai duna e hendenan aki e konfiansa loke mi ke sa ku señor Piqueur tambe a bisa meskos ku a pasa ku Frente Obrero anto e otronan ta bole bin bek nan bisa pueblo boso no mira ei boso a purba ku tur sorti hende hende ta masha bon idea pero e kos ta dje kompliká ei ku ta nos mes e uniko uno ku por goberná bon bole ku e poder anto e pueblo ta bole keda desampuntá pasobra esun otronan tampoko no tin solushon e yapi awor ku ta den man di MFK ku Nashonal nos tin un nos tin un nos tin un chens di oro si nan bent'é afó Nos ta bole kai 25 aña atras. Va bisa algo mas importante, Tico Ora, va bisa algo mas importante, pasobra en berdad, na momento pasobra mi ta kere te esei tabata e fayo di mas grandi di gabinete Rhuggenaath, ku nan no tabata komuniká ku pueblo. Achteraf nan ta bin bisa ku nan hasi masha hopi kos, pero dor ku e pueblo ta den insertidumbre, bo no ta komuniká ku nan, semper bai bo nan ta keda den duda. Anto gabinete Pisas mester komuniká ku pueblo, bisa pueblo unda nan ta pará i unda nan ke bai. Ku ta fe o ta mañan ku nan wòrdu huramentá, tur kos a kambia, tur buraki kaya yena, tur pobresa kaba den bario. E kos no ta bai asina. Ta un proseso e ta bai kana, pero e lo kan'é huntu ku pueblo. Mi ta kere si e si asina e lo tin un e lo sinta un par di aña hopi bon. No lubida tin. I mi i mi konseho na na señor Pisas lo ta tur siman tene un rueda de prensa. Rueda di prensa. Na, na tur e televishonnan nuebe or di anochi ora notisia kaba kuater pa seis nuebe hinka maske ta mei ora i splika nan kon leu nos ta den e proseso kiko ta e kontratiempo kiko ta e kosnan. Si, laga hendenan fada di bo Duma. No laga hendenan no laga abo mester fada fede hendenan. Laga hendenan fada di bo. I keda splika nan, Tuma anto kurashi. keda splika nan i keda bisa nan tambe. Tende ki e kos aki a bai malu i asumí Bo responsabilidat. No hasi responsabilidat. manera polítiko, no manera awoki. Sí, pero no ta tempu i mi tempu. I no bai bisa sí, pero esei ta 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 señora um, Jesus uh, a tuma e desishon. Um, no, no, ta Steven Martina a tuma e desishon ei, awoki ya, nos a biaña nos kuné, no. Bo no ta responsabel pa e problema a a a bini, pero bo ta responsabel sí ora bo ta na turno pa solushon di e problema. I bo tin ku hasi e problema ta di bo. So e momento ku bo bisa ta pro, ta otro hende a ocasioné, ya kaba mentalmente bo a bisa ku oke, ta mi problema, ta otro tin ku bai hasié, enton einan bo ta pèrdè e pueblo mesora, so e pueblo tampoko, no lubidá, e pueblo no ta bobo, e pueblo ta tende bo, E pueblo ta mira bo, e pueblo sa mucho bon wak kiko pasa tur e e no mi sa manera E hende nan temponan. no tur e hende nan awoki ku tin tur sort di kapasidat akadémiko kiko pasa nan dor di no komuniká. Sí. Anto e ora e punto klave ta ehekutá e lei ku tur hende ta tin miedu. Pasobra dia nan ami ta direktor di Direktorado di Komunikashon na AZ i Relashonista Públiko di Minister President, m'a traha un propuesta pa Si ta UTS tin e kanal di planta nashonal, bo ta laga serele òf e ta paga 10,000 florin di buto paso e mester duna bo tempu liber riba eshonan nashonal. Anto esei bo tin di pone tur e medionan ku ta haña pèrmit ta mará na un lisensia. E lisensia ta bisa kosnan di interes nashonal mester keda komuniká, si no por tin un sakshon pa e direktor dje kompania, 10,000 florin pa be òf un serele pa seis luna. Ora mi a traha esei, tur hende a bula pipa. Ta p'esei nunka un krea un forma di komuniká, nos ta promove di krea un staatstelevisie, anto e staatstelevisie ei pueblo no ta chup'é pasobra ora gobièrnu mes ta informá e ta bira baya. Ke desir di bèrdat komunikashon lo hunga un ròl masha masha klave den esaki, anto den esaki tambe e honestidat di splika kiko a pasa, anto tambe e solushonnan. No lubidá ku tin sèn Tin semper su tur e propuestanan djes dos leynan eynan ta mará na ehercicionan di unda y fo'i unda e sèn lo bin y kico lo bo gana y no lubida Hulanda ke bin cu e e-gaming. E-gaming nos tin di drenta mesora riba dje pasobra nos ta perde di cobra un biyon pa aña na na impuesto. Anto si nos haña e sèn ey cos ta bay cana mas miho. Solamente mester tin curashi pa bisa esnan ku tin e sèn, esnan ku tin e lisensia, esnan ku no sa ku si nan no entregá e kos pa pueblo partisipá, Hulanda ta bin kue fe nan i fe pueblo. Anto ora nos hasi esaki i krea un sistema kaminda nos ta aliviá pueblo, aliviá e kompanianan pa nan por sigui eksistí. Anto kòrda e krísis ta un krísis internashonal ku ta pidi kreatividat i invershon. Anto manera Williams a bisa, nos mester por negoshá nos asuntunan eksterno lòs bou di ala di Hulanda, lòs riba diferente área pa nos krea oportunidatnan. Si no nan ta bai ku nos, mira e oportunidatnan, ora nos bin nan ta bai bai ser'é nan so pasobra kon ku bai bin nos a bisa den polítika tin gruponan. Ok, pero Tico, awor ku D66 drentando gabinete, nos nos oportunidatnan lo ta otro? Kiko boso ta pensa? Si, anto sigur si nan haña e pakete di di um, um, di e, e islanan. Sí, e ta dre, e ta drecha um, 100% pasobra dikon e ta e ta bai drecha pasobra um, Señor Pechtold, un prominente di D66, tambe tin un bon kurason pa pa Kòrsou. Pa e islanan, e islanan, Pa e isla, e islanan. E ta p'esei e kartera mester sali for e man di CDA. Nos, e kosnan ta positivo pasobra Knops tabata e lider di kampaña di CDA. CDA a pèrdè. E e presidente di CDA ya kaba tuma su retiro. Retiro, si. Knops tambe su influensha ta bira ménos I dor ku awoki e ta den e clinch ku Sint Maarten, el a bolbe manda karta ku hey, kòrda ku henti sèn, ta yega un momento ku nan ta bai bisa tende ki even terò terug in je hok, pasobra bo ta bai sòru pa e kos bai eskalá, anto awoki nan no ke eskalashon mas, nan ta bisa epa, nos ta kuminsá ku un gobièrnu nobo i Hulanda tin masha masha miedu pa internashonalmente su kara ser tachá. I ora nan ta bai bisa Knops tende ki ta bo a keda Ay, echa bo jullie, baina. Lady te llamando. Pone ku e Llamé kos pa ei mi. yega dje leu ei. Anto ora nan ta bai bisa Knops tende ki bo tin ku bai mas trankil i mi ta konbensí ku e konseho di Raad van State tambe ta bisa ku henter e sistema ku nan ta bai ke kohe ei ku e no ta kumbiní. Anto einan tin e apertura, anto einan tin e moveshon ku Hulanda mes di su parti sin hiba perde kara por schuif atrobe anto bisa laga nos ban bole papia bek anto ora nan ta laga tur kos kai riba Knops ku CDA ku a pega barko. No lubida ora di e 12% di mei ta p'esei mi ta kere ku por regonosha e 12% i mei ora ku hendenan di Selikor ku hendenan a demostrá mesora Hulanda bisa si si no ta asina bosnan mester a interpret'é. Bosnan mester a hasié otro, bosnan por a kita fe hendenan ku tin mas sèn, i ya kaba Hulanda laba mainan kaba. Anto e momento ku awor ku nos ta den bista United Nations, Hulanda lo bai pensa, hepa, hepa, e kos aki no tin un sali asina aki fe man, nan lo ta willing pa, nan lo usa Raad van State ne ora, e konseho di Raad van State bisa, ocho, nos a vergalopeer nos mes, sorry, nos no a mira e kos asina ei. Anto einan tin e momento ku bo por hasi e draai, pero bo mester duna Hulanda tambe e chèns ku nan por hasi e draai. Asina bo bisa ku mi ta skere, ku mi ta obligá bosnan, mi ta hasi kiko, ora bo ta pone ku nan no por akseptá e kos ei, pasobra ta meskos ku nan kura skol. Si tabata si esun bajon duro awo, bo ke tene kuenta ku esun mas débil, a bisa bo, abo bo no tin nada di bisa mi, pasobra ki bo a kere? Bo ta ña bo tin ku pas'é dos wanta pa bo le herstel bo posishon. No, nos Sigur, llegando na sigur. fin di programa djawe. Sí, mi ta Mi ta mi ku bai, contento sí. por a conta cu bosnan sosten den e programa aki. Bueno, corre bai cabo. Pero Terence, danki. Uh, nada mas usa pregunta. Uh, mi ta contento cu e programa aki a laga e parti di bai den politica, ken di Tony cu bolbe cu mi coleganan cu a hacié fantastico cu ta Natalie cu Javier a hacié, nan tin bon grip riba esey. Ami ta hende di esey, ami ta hende di bai den mente di hende. Anto ni maske bo por ta mi enemigo mas tanto si bo tin e mihó idea, ora mi traha un cos tambe mi ta pone como draft. Si bo tin mihó idea mi sa bo tumbe completo arm'é mihó pa mi. Pero nos lo mester bai mas programa unda nos programa lo mester sigui concentra. Bosan feedback. Mester keda concentra door di vigila e gobierno y keda critico pa cu e gobernacion nobo y keda cuestiona nan, puntra nan, hepa, con cos ta bayendo y unda informacion a keda. Pasobra mas fuerte e oposicion ta, tanto parlamentario como afo, mas miyon bo ta bira como gobernante. Y hopi bia bo ta haya cu lidernan swak ta gusta rondona nan mes door di hendenan mas swak cu nan y bira mas swak. Un lider fuerte semper lo sòru pa rond di dje e tin hende fuerte y critico. Sí a base di loyalidad cu bo tin, pero e momento cu bo rondona bo mes door di hendenan cu ta djis bisa bo sí, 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 Djis pa complacé bo, esei ta cuminsamentu di e final. Anto einan lo bo tin un bon test case tipo, pasobra menos nan ta willing pa comunica cu bo of bisa nos a todo den e cas aki, mas nos lo sa cu nan ta desviando for di e ruta y mas nos lo sa e ora ei cu eleccion dentro di dos aña ta bin mas, bira mas realistico. Men abo ta e, bisa manera, e termometer pa sa con cos ta bayendo. Ami, ami tambe, mi tambe ke keda funciona como watchdog. Aparte cu mi achtergrond ta social, bo sa Tico, semper lo mi ke keda premira riba e situacionnan di bario, situacionnan di vivienda. Mi ta kere nos tin, no tin hopi oportunidad pa papia riba vivienda, situacion di barionan. MFK a primiti hopi cu nan ta pone e hende como central den proximo añanan. Mi ke ta un watchdog riba e tereno ei, pa nos wak ku inderdat ku bo ta mira desaroyo den barionan, ku bo ta mira en bèrdat e hende ta haña e atenshon nesesario. I nògmals, nos no por pensa ku den dos siman i den un aña kosnan por kambia. Pero nos tin ku mira e proseso si. I p'esei nos ta ei pa nos wak e proseso ei, wak kon e ta kana. Anto mi ta kere si bo nan oportunidat, mi ke sinti ku bo. Ernest. Tico, ya bo mes sa, mi ta, mi ta bisa multidisciplinario, pero simplemente um, ya. Ta bo mes en cambio den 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 un tiki de periodismo, un tiki de den plataformanan, pero a base de esei tambe de den casonan di maneho, politica, enseñansa, lo todo ta esei lo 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 mi ta den y poco poco mi ta mira cu mester y no ta e parlementarionan so mester controla e gobierno. Nos djakinan tambe un programa asina mester tambe ta hopi critico. E wowonan di falki cu mester mustra e yu di Corsou wak pa bo esey pasobra nos nos mes hendenan nos yu di Corsou no semper ke papia algo semper ta bisa no haci e abo haci e abo anto nos ta keda atras pasobra nos tin miedu. Asina nos a siña tambe di e mes hulandesnan. Asina bo hisa bo dede pa bo bisa un ko, nee, jij bent dom, paso un hende sabí no ta hasi pregunta. Pero esei nos mester kambia, kambia nos mentalidat i mustra pa nos bai dilanti, nos ta bai dilanti huntu. Mi sa ku bo ta kòrda tata tin un be na Afrika, un un persona blanku ta bisa mas ku 20 hende pretu, aki nan nos ta start, anto esun ku kore yega na punta promé, e daña un apel, loke sea. Awor tur e e muchanan chikitu kolo skur a tene man huntu i nan a kore sam sam bai te nan. E di paso nos ta parti e apel nos tur huntu, nos no ke pa un di nos so hañ'é. Nos ta huntu, nos ta di e mesun rasa i nos ta koperá ku otro. Esei ta e sistema tambe ku Kòrsou mester mira su hendenan. Tantu na Hulanda u otro paisnan di mundu, nos mester mira nos Kòrsou i nos mester ta orguyoso di nos Kòrsou, di nos bisa nos ta yu di Kòrsou i nos no ke pa Hulanda hasi asina ku nos, no ke pa Hulanda trata nos di e manera ei. Anke hopi bia kaba aki na Hulanda, nos komo yu di tera, nos komo yu hulandes no ta haña e mesun trato ku e hulandes oropeonan. Es es disi, ke tu bai nos mester keda bringa, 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 laga nos join otro. No laga Hulanda usa su strategia, laga nos mes kome nos mes. Nos mester ser yuda otro. I un pa MFK tambe. No ta paso algun partido no a logra haña asiento. Si nan tin e sabiduria, si nan por logra usa nan inteligencia pa salba e pais den e abismo ke ta, manda yama nan. No ta nada malu pa bo renombra un, un minister di un otro partido. No ta bo so ta traha, bo ta traha pa e comunidad. Anto bo mester usa e persona necesario, apto y cu por. Tambe pa negosha ku Hulanda. I no bai awor ki ta bagana. Mi ta kòrda Balkenende a bisa esei. Je moet het met ons doen. No hasi e faya ei. Wij moeten het samen doen. Asina bo mester wak. Ke Hulanda, e Antillas Holandes, ke tu bai mi ta keda renombra ta nos ta Antillas Holandes, nos mester saka kara. Stop Pero nos mester ta mas abrí pa korigí otro si mi ta haña. Mi ta kere esei ta un di nos problemanan. Esei ta Sí, E programa, nos mester mas abrí. Si e programa aki ta bai sigui ku un sistema di hasi e pregunta, purba aporte di haña feedback di esun ku por tin e kontesta, aportá nos propio kontesta, pero tambe buska amigunan ku ta permití nos tambe keda humilde pa nos no kere ku nos ta mil i un kos, sino ku nos ta solamente hendenan ku stima e pais aki i atraves di e pregunta einan un ke komprometé hende, sino si hasi sigur ku e kos ku hende ke hasi ku e hende ta logr'é, desnos ku e input ku nos por dun'é òf otro por dun'é. Esei mi ke yama un danki, nos ta drenta era na nobo di komunikashon. Feliz tardi. Tu kos bon, Helen, Wilbo, Iker, tu kos bon. Sí, rumannan, tu kos bon, kontento di mira bosnan. Bosnan tambe. I ora, i ora mi por, mi por, pasobra kòrda bon, e manera hulandesnan ta bisa, de kachel moet ook roken, ke men de bes en Ja, cuando mi zeker tin weten. ku, mi tin mi koe hasi nan. Ja, mi Sí, ta bai, sigur, sigur. mi ta komo bon kulturista i hende ku ta mira ku nos tin di drenta otro direkshon dje, mi ke promové Madjango di Bena Mayor. Bena Mayor, Madjango tabata skibí riba e punta di e piki. Anto tende kiko e kantika ki ta bisa, aplik'ele pa tera, pero tambe aplik'é pa bida, pero aplik'é pa pais. Abri tera, abri tera, Madjango. Oh, abri tera, abri tera, Madjango. Abri tera pa mi. Cantica di kunuku. Oh, cantica di kunuku. Sigui drenta.